بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Иншааллах, вай хаттар-жоп луш рубрика дӀахьур ю вай, иншааллах. ТӀаккха шайн хаттар долчо, Telegram чохь шайн аса хаттар дан йиш йолуш ду. ТӀаккха я Telegram бот чу язйича, цу чуьра дӀадоьшур ду вай, иншааллах. Telegram-ма вай анонс тӀехь хилла йолу хаттарна жоп аьлла йолу бот дери, цу чу дайталаш хаттарш. Юха окху YouTube чохь, иншааллах, дӀадоьшур ду вай хаттарш долчуьра. Вай дӀадешалаш дерг, вай кхийдеш дерг дӀахьовсур ду кху, иншааллах, окху цхьана сахьт чохь. Аллах реза хуьлийла шуна, بارك الله فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Правда ли то, что душа человека возвращается на землю в пятничную ночь? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Делахь цунах лаьцна билггал хууш хӀума дац, са юхадоьрзу аьлла, рузбан дийнахь, я рузбан, я пӀераскан буьйсанна. Са юхадоьрзу, я са юхадогӀу аьлла, деана вайна хууш хӀума дац, والله أعلم. Ткъа шен хаттар микрофон йиллинчу йолчо шен хаттар дала йиш йолуш ду шуна. Шен салам лой. Хаттар, иншааллах. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цхьа хаттар ду сан, Саша. ХӀинца рузбан ламаз деш хьана, масала, рузбан ламаз далле, маьждигехь цхьа хьалха ши ракаӀат суннат ламаз до цара, юха рузбан ламаз динчул тӀаьхьа цхьаболчара да а ца деш, дукха берш дӀабоьлху. Цхьаьна цхьа непонятный къовсавелла тхойши. Аса хийлаза дийхнера жоп. И рузбан ламаз динчул тӀаьхьа деш дуй и ши ракаӀат или и далле дан дезаш дуй аьлла. И дара сан хаттарна хаа жоп ло. بارك الله فيك، أخي، Аллах реза хуьлийла. Рузбан дийнахь хутба долуш доьшуш чу веана ламаз дан дезий? Ира цхьаьний жоп ло вай ши. ТӀаккха хаттар дара вешин, масалан, рузбан ламазан гондахь суннаташ хьалхара ду я тӀаьхьара ду аьлла. Рузбан ламаз вайн ма-хаарий, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сеццага, билгалла цӀена хьадис чохь сеццага сунната рузбан тӀаьхьа хилар ду. Рузба ламаз динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, суннаташ дина аьлла. Шигахьа шиъ хьадис ду цу хьокъехь деана. Цхьана хьадисехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъ ракаӀат дина аьлла ду, шолгӀа дерг ши ракаӀат дина аьлла ду. ТӀаккха и диъ ракаӀат динарг деана долу хьадис, иза межиг чохь динера аьлла, межиг чохь гинера аьлла ду, ши ракаӀат дерг цӀахь гинера аьлла ду. ТӀаккха и Ӏелимнаха цхьаболчара башхалла йина цу суннаташ тӀехь, цхьаболчара цу тӀе а тевжина хӀун аьлла, хьо межиг чохь и деш вуй хьо, суннаташ, рузбан суннаташ хьо межиг чохь деш валахь, диъ ракаӀат дийр ду аьлла, хьо хьайн цӀа а вахана цӀахь деш далахьа, ши ракаӀат дийр ду аьлла. Иза мелла а чӀогӀа дерг иза ду цигахьа, амма муха олу цунах, и башхалла вай ца йича а, ши ракаӀат дича а тоьуш ду иза. Масала, межиг чохь хуьлийла, цӀахь хуьлийла башхалла, ши ракаӀат дича а кхочуш хуьлуш ду и суннат. ТӀаккха и Ӏелимнаха хьахдинарг иза ду. Рузба межиг чохь деш хилча диъ дича гӀоле ду, цӀахь деш хилча шиъ дича гӀоле ду. ТӀаккха цхьаболчара шиъ хьадис вовшахтоьхна ялх а дийр ду аьлла, амма мелла а чӀогӀа дерг цигахьа диъ ракаӀат я ши ракаӀат дийр ду аьлла ду, рузба динчул тӀаьхьа. Рузба далале, цхьана хьадис чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, суннаташ динера аьлла, я де аьллера аьлла, деана дац. ТӀаккха рузбал хьалха суннаташ дац. Цхьаболу Ӏелимнаха и рузбал хьалха суннаташ ду бохучара муха олу хаьий хьуна, и ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаша рузба ламазе дӀабахача, рузба ламазе дӀабахача, суннаташ деш хилла аьлла деана. И ша и ламазан хан ю иза, ткъа Делан Элчано хьадисехь а, и хьалхе хьа а веана, имам хьалаваллалц ламазаш дина аьлла хьадисехь хьахдина ду-кх иза. ТӀаккха и оцу хьадисашна тӀе а тевжина Ӏелимнаха аьлларг хӀун ду, и хьо рузбане хьавеаний хьо, рузбане хьавеаний хьо, масалан, Ӏуьйранна 9 даьлча хьавеа-кх хьо. Я 10 даьлча хьавеа хьо, Делан Элчано хьадисехь да ма дарри, хьо хьалхе хьа мел вогӀу хьуна, ял дукхагӀа ма юй хьуна. тӀаккха эмкал сакъина делла санна хир ду хьуна, бежан сакъина делла санна хир ду хьуна, уьстагӀ сакъина белла санна хир ду хьуна, котам сакъина елла санна хир ду хьуна аьлла-кх цо, иштта хӀора сахьтехьа хьалхе хьа мел ву, хьалхо хьа мел ву. ТӀаккха и, масала, хьан веача цигахь уггар чӀогӀа дийр долу Ӏибадат хӀун ду, иза ламазаш ду, Ӏуьйрин, рузбан Ӏуьйрин хьан веача дуй. И суннаташ цхьаболчара оцу рузбанца царна связать дина. И суннаташ цхьа муха оцунах, рузбан гӀуьртан суннаташ дац уьш. Ӏуьйрин хьан веача, и суннаташ дара, то есть неограниченное количество эр ду-кх вай, ламаз ду, барам боцуш ламазаш дара суннат ду. ТӀаккха иза делкъа ламаз хан хиллалца, то есть и духьа ламаз дӀадаллалца, духьа хан дӀаяллалца, то есть делкъа ламаз азан дан герга даххалц я имам хьалаваллалца азан дан, хьо и суннаташ дан йиш йолуш ву. Амма рузбан царна гӀуьртина дац уьш. Имеется в виду, именно рузбал хьалха деш аьлла, хӀинца азан динчул тӀаьхьа рузба ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ду аьлла, иштта суннаташ деана дац. Валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда. Иштта аьлларг дац хӀара, ламаз духа. Цунах иштта цхьа сподвижник вара, иштта добровольно ламаз деш, аӀмалу билгал ма даккхара, рузба ламаз динчул тӀаьхьа тӀаккха бен деш дац, тӀаккха къовсавелла со, цо, типа, кхинаш ха дийш ду, аса кхинаш ха дийш ду бохуш иштта. Аллах реза хуьлда цо ваша. Ну, цигахь и ду-кх цигахь Ӏелимашна хьахдинарг. И Делан Элчан сахьабашкара деана долу, и рузбанал хьалха хилла долу суннаташ уьш до обеда деш долу, духьа ламаз юкъа доьдуш, я, в общем, рузбане хьан веача Ӏуьйрин ламазаш дар суннат ду. Ткъа иза рузбан царна, именно рузбан ламаз царна доьзна дац иза. Амма рузбан ламаз царна доьзна дерг, цунна тӀаьхьа деш диъ ракаӀат я шиъ ракаӀат ламаз ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сан хаттар дара аса, ваша. Давай, бисмилла. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахьа цхьана Ӏарш тӀехь хи ву бохуш долу къамел лаьцна, достоверно дац аьлла. Баракаллаху фик. Цхьаболу салафаш хьахдина ду иза, дукхахболу Ӏелимаш наха. Цхьаболу салафашкара деана ду иштта хӀума, то есть и шафаӀатул кубра, Делан Элчан, алейхиссалам, доккха шафаӀата, цхьаболчара оцу асар тӀе а тевжина, оцу асар тӀе а тевжина, Къатадай асар ира моьтту чух со гал ца ваьлла. Цунна тӀе а тевжина, цхьаболчара иза аьлла, амма дукхахболу Ӏелимаш наха, ахьлу сунна Ӏелимаш наха олуш дерг и шафаӀатул кубра, иза Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, билггал сахьихь хьадис чохь деана долу, и нахана юкъахьа барт хаттам дӀаболабе аьлла, ша сужуде а вахана, ша Деле доӀа дийр ду, цул тӀаьхьа Аллах Дала корта хьалтаӀабе хьайа, аьлла долу и хьадис дуй, дӀадеха, хьуна жоп лур ду хьуна, ишфаӀ тушаффаӀ аьлла долу хьадис дарий, цу тӀе тевжина дукхахболу Ӏелимаш наха, и хьадис тоьаме ду цигахьа, дукхахболчаьргара деанарг, салафашкара деанарг иза ду, шу Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, доккха шафаӀата, и шафаӀат ду аьлла. Амма вукху асарах лаьцна, и асар еана цхьаболчара гӀийла ю аьлла иза, цхьаболчара мегар йолуш ю аьлла иза. Амма иза, и асар цхьаболчара къобалйина иза, и деана долу и къамел дуй. Амма дукхахболу Ӏелимаш наха хьахош дерг, иза и шафаӀатах лаьцна, и вай ма-аллара, и сахьихь чохь деана долу хьадис ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайд Али, Ӏуьйра ламаз хьалха деш долу суннат ламаз, цуьнан дозалла муха ду, и дийцахьа, Аллах реза хуьлда. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаза, ламазашна гондахь деш долу суннаташ дуй, царах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сафарехь, хьадарехь дитина дац аьлла долу суннат ду-кх иза. Сафарехь, хьадарехь боху ду, сафарехь а, новкъахь волчу хенахь, цӀахь волчу хенахь а, цхьатерра тӀера долуш доцуша, мусафирна тӀера долуш доцуша, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, массо а хенахь лардина суннат ду иза. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдинарг хӀун ду цу хьокъехь, «ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها», аьлла-кх цо. Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаза, иза оха дуьненна а, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманел а гӀолехь ду иза аьлла. Ойла е, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз оццул деза ду бохуш, иза Ӏуьйра ламаз мел деза хир ду. Ткъа цунах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, массо а лардина хилла а ду олу иза, массо а лардина хилла а ду, тӀаккха я дуьтуш хилла а дац, масалан, сафарехь, масалан, кхидолу суннаташ, кхечу фарзанашна гондахь долуш суннаташ ма-диссари, дуьтуш дац иза. Массо а хенахь деш ду иза, цундела ша фарзан шина гондахь деш долу Делан Элчанера деана долу суннатчаха, и витр ламаз дӀадаьлча, витр ламаз дӀадаьлча, уггаре деза суннат ду-кх иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу. Валлаху аӀлам. جزاك الله خير. وجزاك بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. КӀадвелла вац, нормально всё. Сознательно у нас меняют букву в Коране, произнося букву П вместо Ф, боху. Какой хукм этим людям? Ответь, пожалуйста. Дела, иза муха ду хьуна аьлча, хӀинца и ша билгал вайн ма хаари Къуръанна, Къуръан чуьра элп хийца йиш йолуш дац, Къуръан чуьра элп хийца йиш йолуш дац, цхьадолчу наха къоман юкъахьа, и, масалан, и элп дан а доцуш, цунна меттана иза олуш хилча, царна бехказло хир ю, аьлча бехказло хир ю, цаьрга иза, масалан, я аллаш дац цаьрга иза, я дац церан и элп, масалан, вообще. ТӀаккха, амма, масалан, иза алалуш долуша, иза алалуш долуша, иза ца ала бакъо яц, и цунна меттана П ала я ца, иза маьӀна хийцар ма дуй, иза маьӀна хийцар ду, иза элп хийцар ду, иза элпа ша дуьйцург хӀун ду хууша, ша дуьйцург хӀун ду хууша, ша элп хуьйцуш вуй хууша, Къуръан чуьра элп хийцар, иза динах вуху кхерам болуш хӀума ду иза. Амма цу нехан цхьацца дийца хӀуманаш хуьлу цу хьокъехьа, амма цу нахана дӀакхачо деза-кх иза. И дӀакхачо деза, иза даккхийчарах ду, тӀаккха Къуръан чуьра цхьа элп хийцар, иза динах вухош кхерам болуш хӀума ду. ТӀаккха иза, масалан, цхьаболчара цхьа, суна ца хаьа иза цхьа билгал тӀетовжуш церан меттиг яц цу хӀуманна. Амма шайн цхьа къоман хӀума дуй, я, масалан, шайн баккхийчу наха лелийний, я баккхийчу наха деаний бохуш, хьатекхош ду-кх цара и хӀуманаш. Цундела иза нахана билгал дан деза, иза нахана билгал дан деза, тӀаккха цхьадолу элпаш ала ца луш хуьлу, ала ца лучунах амма бехказло хир ю. Амма ала а луша, иза ала ца ала бакъо яц, иза даккхийчарах хир ду, валлаху аӀлам. Сайра кхин цхьа хаттар леррина новкъа дацахь. Такфир дан дезаш долчунна, такфир ца дича хьо керста хуьлуш ву бохуш долу къамелах лаьцна, иштта алара цо. Сабар дела. Ва алейкум ассалам ва баракатух. Белла болчеран синош цхьаьна кхета бохучун цара къамел до. Дуьнен чохь хӀу дар хотту боху, тӀевеанчуьнга иза бух болуш дуй. Делахь цунах лаьцна суна ца хаьа хьуна. Белла болчеран синош. Ялсаман чохь нах вовшах кхетар бу, вовшах къамел дийр ду. Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза церан вовшах кхетар, цара къамел дар, цара шайн дуьнен чохь хилларг, лелларг, фулан мичахь ву бохуш хеттар, яра хьайнехк мичахь ву, тӀаккха иза царна карор хилар. И хӀуманаш деана Дала Къуръан чохь оцу ялсаман ахӀлунна юкъахь хуьлуш долу къамелаш цара хир дага. ТӀаккха, амма синош вовшах детталаш, церан, масалан, цхьа могуш паргӀат хоьттуш, цхьа иштта цхьа лела а лелаш, и цунах, Аллаху аӀлама, билггала девзаш хӀума дац цунах. Рузбан дийнахьа чувеача, рузбан дийнахьа чувеача хутӀба долуш доьдуш ламаз дан дезий боху, цунах жоп ца делира вай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Рузбан дийнахьа ламаз доьдуш долуш хьо чувеанехьа, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта цхьана дийнахь цхьаъ чувеана ваххиъна, ваххиъча, قم فصل ركعتين خفيفتين аьлла-кх цуьнга, قبل أن تجلس. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату, сага ваххуш гича, тӀаккха рузба доьдуш делахьа, шаьш чоь девллехьа, шаьш рузбан чоь девллехьа, вахха а лайя, сихха ши ракаӀат суннат ламаз де аьлла Делан Элчано. Сихха ши ракаӀат суннат ламаз дай вахха аьлла цо. Цунах рузба доьдуш делахь, хьехам боьдуш балахьа а, и маьждиган хьурматан ламаз тӀера долуш дац, тӀаккха шен хьурмат ламаз дина, хьурмат ламаз дина вахха веза саг, валлаху аӀлам. Ну, ваххаийна ваьллехьа уже хӀума дац. Алла реза массарна хир, баракаллаху фик. ТӀаккха YouTube чуьра девлира вай. Ша хаттар дара оха веши, масалан, керстанал тӀедожо дезачунна тӀе ца дожий, шена тӀедожий аьлла, хаттар дара. И ша хаттара, иза ахьа милохчу хьоле сенах лаьцна ду, и милох хьукум ду хьаьжжина ду-кх иза. Массо а, масалан, массо а хьолехь применяться деш яц иза, вайна ма хаара, и ша, и правило. ТӀаккха, масалан, Дала Къуръан чохь, Делан Элчан суннатехь, масалан, керстанал тӀедожийна болчу нахана, и керстанал тӀедожо дезаш болчу нахана а тӀе ца дожахь, тӀаккха хьуна хьайна тӀедожош ду иза. Масалан, автоматически тӀедожош ду. Масалан, ФирӀавн бусулба ву олу-кх, я Абу ЛахӀаб бусулба ву олахь. Я, масалан, жӀаран Ӏибадат деш болу нах, уьш вай санна дин долуш бусулба бу олахь, масалан, Делан Ӏибадат деш, ялсамани чу гӀур болуш бу олахь. Я, масалан, жуьгти, иштта церан хьокъехь олахь. Билгалла вай дин чохь цхьа къовсам боцуш, билгал долуш долу хӀуманаш тӀехь, и Дала хьукам дӀаделла болу нах буй, Дала хьукам дӀаделла болу нах, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехабина, я Дала Къуръан чохь хьехабина болу нах, я тобанаш, эр ду-кх вай. Царна ахь хьукам дӀа ца делча, и хьукма хьуна хьайна тӀедужуш ду. ХӀунда аьлча иза вайна тӀехь долуш долу ваджиб ду иза. ТӀаккха вай ма хаара и ша хӀинца керстанал такфир эр ду-кх вай, иза хьукам ду, шариӀатский хьукам ду иза. Иза хьакъ долчун дан дезаш ду иза, хьакъ доцучун дан мегаш дац иза. ТӀаккха, масалан, ахь бусулбах керста ван йиш яц хьан, хьакъ доцуш. ТӀаккха хьо даккхийчарах къа чу вуш ву хьо. ТӀаккха я, масалан, керстах бусулба ван йиш яц хьан. ТӀаккха и цхьатерра къа ду иза, то есть цхьатерра къа ду иза, иза ши агӀо юй иза, масалан, я окху агӀор дӀаозийна, ирджа агӀор чу лега йиш яц вай, масалан, цхьанне такфир дан йиш яц ва, масалан, хьайна диниг ду, хӀо цунах цигахь дӀакхаьчча дац, условиш ю, ва аз ду, вож ду бохуш, полностью адамаш юхадеттача, Делан хьукам ду иза. Масалан, ийман муха ду иштта, масалан, ийманах лаьцна хаар муха ду вайн тӀехь, иштта куфрах лаьцна адам довза дезаш ду. ТӀаккха и куфра, масалан, тӀедожо дезачун тӀедожо дезаш ду иза, ларвала везачух ларвала везаш ду цу хьокъехь. И цундела цунна юкъабарам ларво безаш бу бусулба саг. Я кху агӀор ца воьдуш, я, масалан, тӀех сов ца вуьйлуш цу такфир тӀехь. ХӀунда аьлча тӀех сов вийлича а, иза даккхийчара къа чу вуш ву. Иза Ӏелимаш юкъа къовсам бу, и хьакъ доцуш такфир деш болу нах бусулба бу я бац аьлла, масалан, бан вай. ТӀаккха царна шайна дословно Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, тӀедужуш ду и дац, масалан, хьакъ доцуш такфир динчун. ТӀаккха но вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, юкъабарам ларво безаш бу. ТӀаккха, масалан, цхьадолу хӀуманаш хуьлу, динехь цхьадолу хӀуманаш хуьлу, ша бусулба сагана хаа дезаш ду уьш, но цунна, масалан, дӀа ца кхаьчча хила йиш йолуш хӀуманаш ду. Я, масалан, цхьа индивидуально цхьа современный вопрос ду, тӀаккха церан хьокъехь разногласие хила йиш йолуш. Масалан, цхьа определённая личность ю, цхьа паччахь ву, масалан. Я, масалан, цхьа пайхамар ву, цунна ца вевза-кх и пайхамар, масалан, ШуӀайб пайхамар ца вевза цунна, Къуръан чу хьахийна вуй ца хаьа цунна иза. Масалан, бан вай. ТӀаккха цу хьокъехь, масалан, иза тешна вац цунна, я вевзаш вац цунна иза. Иштта меттехь цунна сразу такфир тӀе ца дожадо ахь, масалан. ТӀаккха я, масалан, цунна такфир ца дина кафир ву ала йиш яц вай, масалан, иштта меттехь дӀакхачо дезаш меттигаш ю цигахь. ТӀаккха, масалан, спорный вопрос хила йиш йолуш ду. То есть билгал доцуш, динехь билгал доцуш, спорный, то есть иштта аьлларш бу, вуьшта аьлларш бу, ши мнение ю там и так далее. Иштта йолуш меттигашка и правила вообще применяться. И правила в основе Ӏелимаш наха олучу хенахь, Нававис, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххабс, Къади Ӏиядс, цара ялочу хенахь и правила ю ещё, керстанал тӀе ца дожийна вега, керист ву аьлла долу, ша и къамел дуй, и цхьа Къуръан чуьра аят долуш, я Делан Элчан хьадис долуш хӀума дац, иза Ӏелимаш наха хьахдина, Къуръан чохь, суннатехь деана долу хӀуманаш тӀетевжина аьлла правила ю иза. И правила вай ма-аллара, билгал долуш долу хӀуманаш дуй, Къуръан чохь, суннатехь хьахийна долу. Церан хьокъехь цо и хьукам дӀа ца лахь, тӀаккха шена тӀедужуш хьал ду цигахь. Цундела иза как бы обобщать ян йиш яц вай и правила на всё, что касается религии. ТӀаккха и полностью отрицать дан йиш яц вай иза. Иштта хьал ду цигахь, валлаху аӀлам, доцца аьлча дуй. Сайд-Ӏали, хӀинца, масала, хӀинца ахь аьлча хьуна зе хир долуш делахь, ца аьлча хуьлу цигахь, бехказло хуьлу иштта меттехь? Ну, масала, хьан цхьа определённый цхьа ала деза аьлла хӀума дац цигахь. И алар хьан уже хьан гӀорасизалла царний доьзна ду. И алар дуй, хетар ду цигахь хьуна коьрта тӀехь ваджиб дерг дуй, хетар дуй. Масалан, хӀинца билггал цхьа, масалан, хьуна цхьа керист хиъчо паччахь ву хьавалийна-кх хьо, масалан. Хьавалийна цо ша бусулба вуй аьлла хотту, я, масалан, цхьа муртад ву хьа а лаьцна, хьавалийна ша бусулба вуй хотту цо хьоьга, масалан. Эцу меттехь цунна юьхь дуьхьал дӀаала дезаш вуй хьо, иза хьан уже хьан гӀорасизалле хьаьжжина ду. Хьо уже, масалан, икрахангахь ву я вац, хьо, масалан, церан керахь ву я вац, я хьуна кхерам, мел кхерам бу хьуна бац. Иштта хьолехь, иза уже хьан ницкъе, хьан аьттоне юхадоьрзуш ду иза. Амма хетар хьуна тӀехь ду. Валлаху аӀлам. Кхетта, Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда. Муса Галинин. Вот этот, как жаль, что вы рассказываете на русском, не на русском языке, очень интересно, ислам на данный момент. Что касается вот этого, тот, кто не понимает чеченский язык, у нас эфиры с вопросом-ответом у нас бывают в четверг. То есть сегодня у нас вторник, в четверг у нас на русском языке рубрика, и можете заходить слушать. Баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Хаттар дара, сужудехь волуш шен маттахь нохчий ала хьегар, ала хьегар, деха йиш йолуш, юй, доӀа ян йиш йолуш, боху кху бах. Сужудехьа, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ши фарз ламаз деш валехьа, кхечу маттах ларвалар гӀулехь ду, цхьаболчара мегар дац аьлла, тӀечӀагӀдо иза фарз ламазехь хилча. Суннатехь хилча, мелла атта ду иза Ӏелимаш наха, хӀунда аьлча суннатехьа фарзангахь мегаш долуш долу дукха хӀуманаш мегаш ду. ТӀаккха, то есть, вехаш суннат дан йиш хилар, вижина Ӏиллаш суннат дан йиш хилар, тӀаккха суннатехь, масалан, хӀу оцу нах, говран тӀехь волуш, я эмкал тӀехь волуш, я машина чохь волуш суннат дан мегаш хилар. То есть иштта хӀуманаш тӀехьа, суннатехьа мелла деанага иза атта дар ду, то есть мелла атта ду. И цундела Ӏелимаш наха сужудехьа, я шен маттахьа, шен Ӏарбу маттахь дан хууш ца хилча, доӀа дан мегар ду аьлла суннатехь. Амма фарзангахьа и хӀуманаш лардина ду, муха дийча. ТӀаккха и фарзангахьа, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, хьадисашкахь деана долу доӀанаш царний тоам бара гӀули хир ду, муха дийча, хӀунда аьлча оцу фарзангахьа цу ламазехь хьакхалаш доцуш, я Ӏарбу маттахь доцуш долу къамел ша ослунгахь олу ца, в общем, Ӏарбу маттахь доцуш долу къамел дан йиш йолуш дац фарз ламазехь. Цунаха иза суннатехьа дан мегар ду, фарзангахьа ларвалар гӀулехь ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀинца муха ала деза, Абу Халид ала деза, Сайд Ӏали ала деза? Хьайна аьтто дерг олу-кх, ахи. Абу Халид волчу дӀа ца волу. Абу Халид привычно ду. Абу Халид, хаттар дара сан, суннат ламазехь, масала, ламаз деш волуш, хьан нанас вайга кхайкхича, цунна дуьхьал жоп дала бакъо ю боху. Цунах бух болуш дуй? Бух болуш бакъо хир ю, муха дийча, цунах цхьа гӀуьртина хӀума далехь. Масалан, я цунна жоп делча, я суннат, масалан, чекхдеккхича аьлла, хьан цхьа харжам болуш хӀума хьан далехьа, цунна жоп далар дезо хир ду. Цунна жоп далар дезо хир ду. ХӀунда аьлча сунната иза, масалан, саца а дина, юха цунна жоп делла, юха хьайн кхин, юха дан йиш йолуш ву хьо иза. Единственное, цигахь йолуш йолу и муха оцунах ала. ХӀинца ша Ӏамал йохаяр дуй, и ду цигахь Дала «لا تبطلوا أعمالكم» аьлла, и «لا تبطلوا أعمالكم» аьлла долу цхьаболу Ӏелимаш наха как бы досконально кхета а кхетта, цунаха шаьш йолийна йолу Ӏамал йоха ма е аьлла, хьахдина ду. Ткъа и шаьш йолийна йолу Ӏамал йохаяр единственное и хӀума хуьлу цигахьа, амма нанна, масалан, жоп далар, цо кхайкхича, масалан, и цунах цхьа хӀинца эр ду, минот эр ду кхо, оцу минот чохьа цунах цхьа бохам хила йиш йолуш, я цунна халахета йиш йолуш, я цунна, масалан, цхьа оьшуш хьал долуш иштта хилча, тӀаккха нанна жоп далар гӀули хир ду. Амма цигахь хӀинца иза чекхдеккхина, цунна жоп дала йиш йолуш, я «Аллаху акбар» аьлла, ша ламаз деш вуй билгалдина, цо иза шиъ вовшах тоьхча гуттар а дика хир ду-кх. Валлаху аӀлам. Кхин цхьа хаттар дара сан. Цхьа хьадис ду, массарна хаза а хаза иза. Шен, кто кичится своим происхождением, эр ду-кх вай хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча. Короче, хӀинца пайхамаран хьадис ду бохуш ду иза, хӀинца сан даго, цхьа тӀе ца лоцу-кх суна цо иштта аьлла хир ду аьлла, пайхамар, алейхиссалату вассалам. Шен ден баьхкина метта хьалоцу цо, хьадис кхеча гӀор ма кхетадойлаш бохуш, хьадис ду-кх дуьйцуш, шуна дика хуур ду. И бух болуш ду я дац? Сан даго чӀогӀа суна цхьа тӀе ца лоцу-кх. Ша ала муха эр ду ца суна. Баракаллаху фик. Ша и хьадис бух болуш ду, хьадис бух болуш ду, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду. Иза Ӏелимаш наха ша и цхьа муха оцунах ала, Ӏарбу маттахьа, хӀинца, масалан, цхьа боьхам эр ду-кх вай, хӀинца боьхам эр ду, и боьхам дац иза. То есть цхьа, хӀинца хӀора маттахьа цхьа боьха олуш дерг хуьлу, цхьа боьха мотт царна ца олуш стаг хуьлу-кх, масалан, да, иза меже цӀе а йоккхуш. Олуш хуьлу иза, амма боьха хӀума ца хуьлу-кх иза. ТӀаккха иштта дешнашах дош ду цигахь леладинарг а, хӀинца обычный дош дац цигахь лелийнарг. То есть обычный Ӏарбоша лелош долу дош дац цигахь лелийнарг. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьахдина, и хӀума чӀагӀдеш, и хӀума даздеш, и хӀума, цу хӀуманах муххале нах чӀогӀа къахкабархьама дуй, Ӏеламнаха ма хьахдарий. ТӀаккха иза, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀума Делан Элчанна хьалха Абу Бакарс, радияллаху Ӏанху, аьлла меттиг а бу. Масалан, Сулхьул-Хьудайбия йоьдучу хенахь, иштта меттехь, масалан, и хьакъ долуш, бакъдерг долуш, шен меттехь олуш долуш, аьлла дера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакрана инкарло ца йина боху цу хӀуманна, масалан. Делан Элчанна хьалха аьлла цо иза, оцу Делан мостагӀчуьнга. ТӀаккха иза кхузахьа а деана ду иза Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, сецца ду иза, цундела вай иза сецца ма-дарри къобалдо, тӀаккха яра Делан Элчанна тӀе, масалан, цхьа харцо кхоьллина, я, масалан, цхьа шеко йолуш вай хилча, эр дара вай, иза сецца дац аьлла, амма сецца хилча вай иза къобалдеш ду. Баракаллаху фик. КхидӀа Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда санна. Къобалдина тӀелоцур ду вай, иншалла. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. ТӀаккха вайна муха дича, вайн хаа дезаш дерг хӀун ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «إنك لعلى خلق عظيم», аьлла цуьнга Дала. Баккъалла ма чӀогӀа гӀиллакх ду хьоьгахь аьлла. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхах вухуш я гӀиллакхах духуш долу хӀума эр дац я аьлла йиш а яц, муха дича. ТӀаккха и царна юкъахь цхьа, масалан, Ӏарбошна юкъахь, масалан, гӀиллакхах иза товш доцуш, я царна юкъахь хаза доцуш, я, масалан, ирча долуш долу хӀума иза хилла, то есть сабб олу цунах, сабб лийр дуй, и лийр хилла дац иза. Именно лийр дац иза. Цигахь лелийна долу дош цхьа, муха оцу цунах ала, цхьа ирча доцуш долу дош ду-кх оцу дешнаш юкъе, масалан, оцу бехке меттиге цӀераш ма ю Ӏарбу маттахь, масалан. И именно цхьа луьйш воцучу хенахьа, я цхьа ирча йоцучул эр ду-кх вай, цӀерашаха цӀе ю цигахь хьахийнарг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа вайн хьалхара, тӀаьхьара вайн хаа дезаш дерг хӀун ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхах вухуш долу хӀума ала йиш йолуш вац, муха дича. ТӀаккха цунаха иза царна юкъахь я ирча, я, масалан, я сахьабашна, цунна гондахь бехаш хилла болу Ӏарбошна иза ирча кхетта, я вон кхетта, я, масалан, иза, цунах олу-кх ما كان النبي عليه الصلاة والسلام, или Делан Элчано ша хьахдина ду иза, бусулба сага луьйш, боьха мотт болуш, мохь хьоькхуш хир вац хьуна цкъа а аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть боьха мотт лебеш хир вац хьуна бусулба сага аьлла. Бусулба сагана догӀуш сифат дац иза. Мунафикъан догӀуш сифат ду, боьха мотт лелабар дуй. Я боьха мотт лебар. Амма хӀинца, масалан, цхьа меттиг хуьлу-кх, Делан дин, масалан, Делан динан тӀекхуьучу, я, масалан, я сий, масалан, бусулба сагана сий тӀекхевдина, я Делан динан тӀекхевдина цхьа меттиг хилча, иштта меттехь, например, алар дуй, хӀинца и хӀума алара, и шен меттехь аьлла долу хӀума, иза хьуна къа хуьлуш, я хьо, масалан, боьха мотт лебеш лоруш вац цигахь. Ткъа шен хьакъ долуш аьлла долу меттиг ю, цундела цу меттиг ша меттиг ю яра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боьха йийцина, и нах цунах чӀогӀа къахкабархьама хьахдина долу хӀуманашах ду иза, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, Абу Хьайдар, иштта кхета бохуш, сан жоп деш, кхета иштта хьан тӀе ма лоций. Алла реза хуьлда, сийлахьчу Алла Дала вай динехь деана долу, вайн хазахеташ, ца хеташ, вайн маьрса долуш, вайн къаьхьа долуш, вай хьекъал тӀекхочуш, ца кхочуш деана долу мел долу хӀума тӀелаца ийман, тавфикъ лойла-кх вайна. Сан хаттарш дукха хилла, бусулба дин тӀекхеташ, хӀумаш яздеш волу интернет чохь лаьцна керста нах бу. ХӀинца цхьа по тематике цхьа хаттар дара сан, дукха хилла сан хаттар, хӀинца дийр ду. ХӀинца иза бусулба дин тӀекхеташ цхьа чӀогӀа вон хӀумаш яздеш хилла, тӀаккха кийра сан кхехка болу, цара хьан аларе тера дац, сан дуьхьал ала дезаш хилла. Иштта меттехь дӀа ала мегаш ду царна, ма дарра. Дер ду-кх. Бусулба динан тӀекхуьучу, сийлахьчу Аллахьан тӀекхуьучу, Делан Элчан суннат, Делан Элчан тӀекхуьучу, дуьйцуш хӀоз царна гуттаре догӀуш ду-кх, царна аьлча иза боьха хӀума хир дац, хьакъ долуш догӀуш ду-кх царна. Делан Элчан хьалха иштта ерш йовдар ма ю хьуна, охьа кхоьссина аьлла, иштта цхьа оскорбительном виде аьлла-кх оцо тӀевеана волу Сухьайл вара моьтту, Сухьайл тӀевеана хилла Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Сулхьул-Хьудайбия ечу хенахь. ТӀаккха дуьгендахь бехаш сахьабаш болуш ерш, хьуна цхьа жимма хӀума хилла, йистехь цхьа а карор ма вац хьуна. мел берш бовдур ма бу хьуна аьлла, оцу меттехь Абу Бакарс. ДӀалаца хьайна аьлла. Чу тоьхна-кх цунна. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, инкарло ца йина. Яра мила ву аьлла хеттина ву-кх тӀаккха шига оццул чӀогӀа хӀума аьлча. Яра мила ву аьлла. ТӀаккха яра, тӀаккха оцу меттехь цо ша билгал йина мила ву. Аллах реза. Аллах реза. Са цхьа бала бара, и дола дуьст бохуш хӀумаш лелош, ненан-нана яра сан баха. Йоккха ю иза. И хьарам ду аьлла, ас ширк ду аьлла лира цуьнга боху. ТӀаккха сайн ма-хуьллу разъяснять динера ас цуьнга, амма соьга ла ца дугӀу цара боху, ас хӀун дийш бахьа дара. Делахь, хьайна тӀаьхьа дерг кхочушдо ахь. Хьайна тӀаьхьа дерг кхочушдо ахь, дӀакхачадо ахь. И хӀума, хӀинца и дола дилла бохуш долу хӀуманаш, масалан, тана, гӀенахь беттизи, малхий гиний, цхьа шайн цхьа условиш ма ю церан оцу хӀуманна, мила милох, и дола дилла йиш йолуш яц, и зударшкахь хуьлуш ду, и дукхачу хьолахь, суна хууш, боьршна и лелош дац. ТӀаккха и ша цигахь доьшуш дерг къулханаш далахь, и цу ша и белхаш дац, именно непосредственно и дола дуьйш долу белхаш дуй, масалан, цхьа кӀади хьа а лоций, цхьа шад бойя, цхьа хӀунехь диниг хьалдаьлла, дола диллина, хӀунехь диниг хилла, хьам беккхина, ва аша хилла бохуш, цхьа хӀуманаш, юха тугӀалло тӀе цхьа туьха хьийзадо, юха сирмикаш ягайо. И ша белхаш дуй, и белхаша цхьа бозбуунчалла деш болу нах бац, цара хьаэцна, цаьргара хьаэцна белхаш ду уьш. Динехь деана, муххале динехь цхьа хьош кхетта белхаш дац уьш. Цхьа муха хуьлу, цхьа миксина хуьлу, цхьа гӀовшах кегар бина. Масалан, Ихлас, Фалакъ, Нас ду доьшуш, и къол. Ихлас, Фалакъ, Нас ду доьшуш. Я тӀехула хьийзоша, бозбуунчалла деш болу нехан белхаш ду лелош дуй, шад беш, хьалаозош, дӀаозош. Ткъа цунаха иза мегар долуш хӀуманаш дац, уьш билгал дан деза, уьш хьарам ду, уьш вай динехь цхьа а бух болуш хӀуманаш дац, тӀаккха иза шайн дагахь ца, шаьш цхьа муха олу цунах пайда бу аьлла лелош ма дай цара уьш. Пайда бу аьлла лелош ма дай цара уьш, Ихлас, Фалакъ, Нас делахь цигахь доьшуш дерг. Амма муха дийча а, и хӀуманашха уьш ларба, уьш царна дӀакхачадан мегар дац аьлла, цхьа а Делан Элчан суннатехь, я вай динехь магадина, я цхьаммо дина, цхьа бух хила ца беза цунна, масалан. Цундела цу хӀуманаха вай баккхий нах, дукхачу хьолахь баккхийчу нахегахь хуьлу иза, хӀинца хьалха санна, иштта цхьа чӀогӀа ду дац ца хаьа суна иза. Амма муха дийча, иза чӀогӀа кхераме хӀума ду-кх иза. Кхераме хӀума а ду. ТӀаккха иза бозбуунчалла хила а кхерам болуш хӀума ду, хӀунда аьлча бозбуунчалла аяташца царний бозбуунчалла дан йиш йолуш ма дай, имеется в виду лелош долу белхаш, бозбуунчаллан белхаш долуша, тӀедоьшуш аяташ долуш дан йиш йолуш ду иза. Ткъа цундела и хӀума цунах ларвала веза бусалба саг. Валлаху аӀлам. Чат, ответьте, пожалуйста, почему зикр, как у вайнахов, не делают арабы в Саудовской Аравии? Зукар дан мегий, ког тухуш, куьг тухуш, мукъамций? Ца мега боху. Ламаз оьцучу хенахь ашхӀад деша дезий? Ламаз оьцучу хенахь ашхӀад деша ца деза хьуна. Ламаз оьцучу хенахь бисмилла доккху ахь, ламаз эца волалучу хенахь. И ваьллачул тӀаьхьа шахӀадат дала дая, дуӀа до ахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, суннатехь деана долу. Уьш доьшуш, ламаз оьцуш момент юй, хьо оьцуш валлачу хенахьа, доьшуш Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал деана цхьа хӀума дац. ТӀаккха иша Булат аьлла долу хаттара, зикр у вайнахов не делают арабы боху. Арабы тоже делают своеобразные какие-то зикры или не знаю, ну, в Саудовской Аравии это мало как бы, да, потому что там суфистов мало, не такое большое количество, как, например, у вайнахов. Вот, тӀаккха иза ша суннатехь иштта кхийсалуша, масалан, хьийза а хьийзаш, гонаш туьйсуша, зикарш деана дац вайн ма хаари. ТӀаккха цунна цхьа бух бац хьала, цхьа тӀам бац цунна. Я Делан Элчан сахьабашкара, я Къуръан чохь, я суннатехь, я мазхӀаб дайша деана хьалхара шин-кхаа бӀе шар чохьа, цхьанна меттехь деана дац иштта нах кхийсалуша, и дан уьтуша, лаьттах бетталуш, куьйгаш детташ, жирх етташ, зикарш динера аьлла, деана дац. Цунаха иза цхьа бух боцун дера, вайний бен девзаш дац-кх уьш. Вайний бен девзаш дац, Ӏарбой цецбовлу, вай санна, вай цхьа чехка зикар дац, вай лелош долу цхьа. И чехка зикар гича кхарна хӀун хилла олий, инзар бовлу Ӏарбой, масалан. Цунаха иштта долу Ӏибадата, даже Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь шаьш хьадохуш долуш, нах «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» бохуш, шайн шовкъа а еана, и аз хьалаийда буьйлабелла-кх уьш. Иза ца даладо цара. Аз хьалаайдала дуьйладелла, цхьаний хуьлий, цхьатерра такбир деш хьабохуш хилла уьш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь деанарг ду, новкъа хьавогӀучу хенахь, подъёме хьалавогӀучу хенахь такбир до ахь, спуске охьавогӀучу хенахь тасбихь до ахь. ТӀаккха и деш хенахь Делан Элчано, Ӏалайхи, собар де, собар де аьлла, цо собар де, хӀай нах, аша хӀун до дан аьлла. Цхьа жимма кхоъ деша аша аьлла. Аша кхойкхуш верг-м къора вац шуна аьлла цо. Аша кхойкхуш верг-м къора вац шуна аьлла. Хезаш ву шуна, йистехь ву шуна иза аьлла. ТӀаккха цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале а хӀинца и аз ийдеш, цхьа уже чӀогӀа зикар дан уьш ма буьйлабеллехьа, Дела хьахор, дукха зикар. И ма буьйлабеллехьа, Делан Элчано совцабина уьш муххале. ТӀаккха цундела до цхьа муташабихӀ аяташ ду даркош деш, масалан, и магадаш болчу наха, до цхьа шина тайпана маьӀна долуш болу. Вообще цхьанна а хӀора зикран царний хьакхалаш доцуш долу. Масалан, Айюб-пайхамарига Дала ког тоха алар, масалан, шен дарба дезаш хенахь ког тоха алар. И ког тоха алар, иза вообще зикран царна цхьанна а хӀора хьакхаделла хи хьаладалийта бахьана де аьлла цуьнга, масалан, латтар дуй. Иза зикран относить деш ду, масалан. Иза вай динехьа массо а хӀума шен доза а долуш, шен барам болуш, шен далил долуш. Вай иштта просто так цхьа хӀума лелош дац вай динехь. Гиний вайн, суна хазахета кхира, сан къоман юкъахь ду кхира, ас дийр ду кхира зикр хьонкар лаьтта аьлла, иштта хӀума дац вай динехь. Вай динехьа хӀора хӀума шен далил тӀетевжина, бух болуш, хьадиллича, муьлхха вай дуьйцуш долу хӀума дуй, муьлхха вай дуьйцуш долу хӀума вай динехьа, хьадиллича шен бух болуш, Къуръан долуш, Къуръан дацахь суннат долуш, суннат дацахь Ӏелим нах болуш, билгал дина, хаза охьадиллина шен бух бахаш долуш ду вай деш долу, вай дин дуй ша мел долу хӀума. Цундела Делан Элчано бух боцуш тӀетовжа, Сахьихь Муслим чохь, бух боцуш, ша де аьлларг доцуш, ша де аьлла а доцуш, аша лелийна долу хӀума, Ӏибадатах хьакхалаш долу хӀума, Ӏибадатах хьакхалаш долу хӀума, иза къобал хир дац шуна аьлла Делан Элчано. Ӏибадатах дерг ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Цхьаболчара, масалан, помидор яа магадо цара, нерса яа магадо цара, салат, вовшах тоьхна салат яа ца магадо цара олу, масалан. Иза помидор, нерсий, салат де хӀун юьйцуш ю, кхузахь Ӏибадат ду, кхузахь яра дуьненах хьакхалаш долу хӀума ду, вайна ма хаари, вай динехьа дуьненах хьакхалаш долу хӀума мел дерг мегаш ду. Хьуна хьарам ю аьлла билгал деана дацахь. Дуьненах хьакхалаш долу муьлхха хӀума ду, и тӀейогӀу хӀума хуьлийла, йоӀ хӀума хуьлийла, и башхалла яц иза. И мел долу дуьненах хьакхалаш долу, дуьненан маслахьат эр ду-кх вай, дуьненан маслахьат. Тахана, масалан, яра, масалан, планшет ю. Яра ша планшет Ӏибадат царна хьакхалаш яц иза. Дуьненан хӀума ду иза, дуьненан атталла ю иза. Мегаш ю иза аьлча, мегаш ю иза. Иза хьарам ю аьлла вайн далил ца догӀахь. Масалан, боху вай. ТӀаккха иза вообще царна юкъахь цаьрга отличать дан а ца ло и хӀума. Масалан, и зикар ду, цунна далил дала дан гӀеш болу нах бац, и отличать дан а ца ло цаьрга. Амма Ӏибадат хьокъехь Ӏелимашна усулашкахь хьахдина, и Ӏибадат ша аслунгахь мегаш дац, хьарам ду, Ӏибадат ша аслунгахь хьарам ду, вайна магийна дерг доцург. То есть вайна магийначу тайпара бен вайна Аллахьан Ӏибадат дан йиш йолуш дац вай. Тахана диъ ракаӀат, пхи ракаӀат дан йиш йолуш дац вай, пхи ламаз, ялх ламаз дан йиш йолуш дац вай, иза вайна мегаш дац-кх иза. Дала вайна тӀедиллина Ӏибадатта билгал дина, барам бина, мархи бутт цхьа бутт бен бац вай, пхи бутт кхаба йиш йолуш дац вай, мархи бутт, масалан, фарз. Хьаьж, масалан, шарахь вай дахарехь цхьа Ӏузбе тӀедиллина дац вайна, иттуза хьаьж дан вайна тӀедиллина дац. То есть хьайгарра цхьа керла хӀуманаш юкъе дохуша, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «اليوم أكملت لكم دينكم», аьлла-кх. «اليوم أكملت لكم». Тахана ша дин полностью кхочушдина дӀаделла шуна. Тахана я дин кхочуш хилла даьлла шуна боху вайга Дала. Кхайкхам бу вайга беш Дала. Кхочуш хилла шуна, цхьа а тӀетоха дӀадаккха оьшуш хӀума дац шуна. Цундела и зикар доцург дуккха сагатдан дезаш хӀуманаш ду вай. То есть, масалан, и вай къоман юкъахь деш долу зикарш дуй, масалан. Дуккха адамо шен нисо дезаш долу, Дела цхьаъ варца, Дела воцчу кхечуьнга кхайкхар, орц дехар, масалан, Далла тӀе болх биллар. Иштта долу хӀуманаш, масалан. Дуккха а кхераме хӀуманаш ду, масалан. И зикра ма хорошо, и гур чӀогӀа аьлча, бидӀат ду, и олу иза, масалан. То есть бух боцуш Ӏибадат ду иза. Бух боцуш Ӏибадат. Динах вухуш хӀума дац иза, масалан. Амма бусулба сага шен коьрта долуш долу, дуккха а цул коьрта долуш долу хӀуманаш Ӏамо дезаш вара. И хӀуманаш дуьйцуш тахана нах боькъуш лелачул а. Валлаху аӀлам. Дукха дийцар къинтӀера довлаш. Абу Халид, кхин цхьа хаттар дара аса. Ламазан дӀахӀуттучу хенахь маттаца нийят дар дац, жима шепотом, иза мегаш ду я дац, бух цхьаболчара бидӀат ду олу иза, маттаца нийят дар, цунах лаьцна дуьйцу. Алла реза хуьлда. Нийята вай хьалха эфирехь дийцар моьтту, со нийята маттаца деш дац, дан йиш юй аьлча, шена атто хир далехь, масалан, и ламаз дагадаккха а, каладаккха а, дуьненах букъ тоха а, цхьаболу Ӏеламнаха хьаха ма дарий. Меги иза аьлча, мага мегар ду иза шена цхьа маслахьатан лелош хилча дуй. Амма Делан Элчане деаний иза, Делан Элчане деана-м дац иза. Делан Элчане деана дац, Делан Элчане дина дац, Делан Элчане де аьлла дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «Иннамал аъмалу бинният» аьлла, баккъала хӀора Ӏамал шен нийяте хьаьжжина ю шуна аьлла. Нийят хила деза аьлча, нийят хила дезаш ду, иза условие ю массо а Ӏибадатан. Бехкам бу иза. Амма оцу махьаллу нияти ал-къалб, вайн ма хаари, ниятан меттига дог ду. ТӀаккха даг чохь хуьлуш ду и ният. Маттехь долуш долу нията Ӏумрат хьаджан ният ду, «Лаббайк Аллахумма Ӏумратан» аьлла, масалан, хьо микъатан тӀе ма кхаьччахьа, эцу меттехьа хьайн ният ала а олуша, оцу Ӏибадат чу вуьту хьо. Единственное деанарг иза ду, Ӏибадат чохь ният дина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Делан Элчане деанера аьлла, ният ша уьш ду-кх цӀе йоккхуш, то есть маттаца олуш хила долу ният. Амма кхидӀа долуш долу мел долу ният ша, уьш ша даг чохь ду, валлаху аӀлам. Хьо Нохчийчохь хила хьуна со, Нохчийчохь хилла хьуна. Нохчийчохь ца хилча, нохчийн мотт буьйцуш мичара вер ву со? Со араваккхалц Нохчийчохь хилла хьуна со. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ахи, цхьа хаттар ду ца. Цхьа накъостий бу, масалан, хӀинца мел ша, Аллах Дала хьарам дина хӀумаш лелош бу уьш. Цхьа жовтор хуьлийла, зина хуьлийла. Ахь царна хьехар до, уьш кхето хьажал максимально. Амма цара тӀе ца ло, цхьа дуьйцург, хьоьца, наоборот, хьоьца арабевлча. И хьуна вон хӀумаш предлагать еш лелаш бу уьш. ТӀаккха цхьа лаьцна ала, ахи, уьш дӀаван хуьлу, цаьрца накъостал дӀадаккха дийш ду или кхидӀа чу хьажа еш волуш уьш кхето. Баракаллаху фик, ахи. Валлахи, ша аслунгахьа, вайн ма хаара: «Я айюхаллазина аману ттакъуллаха ва куну маӀас садикъин», аьлла вайга сийлахьчу Аллах Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, Делах кхоьруш хуьлийла шу, тӀаккха баккъала дикачу нахаца лела а лелийла шу аьлла. Дикачу нахаца, Делах кхоьруш болчу нахаца, «куну маӀас садикъин» аьлла-кх вайга. Садикъ мила ву хьуна, бакълуьйш верг, дика саг ву-кх ша. ТӀаккха ша аслунгахьа вай гергарло бусулба нахаца хила дезаш ду, бусулба нахаца, то есть Аллахьан муьтӀахь болуш, Дала де аьлларг дан а деш, Дала Ӏаддита аьлларг Ӏадда дуьтуш болу бусулба нах, Делах кхоьруш болу нах буй. Делах кхера а боху вайга, Делах кхерачаьрца хила а боху вайга Дала. ТӀаккха тахана я хьо царах тарлур ву, я уьш хьоьх тарбала безаш бу. И цхьа агӀо ю цигахь. Цундела и агӀо муьлха ю хьаьжжина хир ду-кх хьан гергарло цаьрца. Хьан агӀо чӀогӀа елехьа, ахь царна асар еш, ахь царна, масалан, пайда а беш, ахь аьлларг цара ла а дугӀуш, цунах пайда а хуьлуш, цигахь цхьа меттиг елехьа, уьш юхатохара дика хир ду хьуна цаьрца, масалан, уьш дӀа а ца тухуш, дӀа а ца тоттуш, уьш Ӏадда а ца буьтуш, цаьрца болх бар гӀоли хир ду хьуна. Цара хьуна асар еш елехьа, цара хьуна асар еш, я иштта хила дезаш ма ду, я хьо царах тарло, я уьш хьоьх тарбала безаш бу. ТӀаккха ца хуьлуш ца хуьлу, уьш шаьш болуш, шайн жӀов тухуш болуш, шайн даьлча тухуш болуш, ша лела а лелаш, хьо цаьрца доттагӀалла лелош, такого не бывает. Иза хуьлуш дац иза. Цхьа хан-зама хилам хир ду иза, амма я хьо царах тарлур ву, я уьш хьоьх тарбала безаш бу. Цундела ахь хьайн харжам бан безаш бу цигахь. ТӀаккха цара дӀакхача дан деза аьлча, деза дера, даӀват дан деза, кхайкхам бан беза, хьехамаш бахьийта беза, хьехам бан беза хьайна хаахь. Беза дера, цхьа шеко яц цу тӀехь, хӀунда аьлча царах цхьаъ нисвелла хьуна дӀаводахьа, хьуна иза доккха ниӀмат ду иза, Делан Элчано ма аллара, алейхиссалату вассалам. Кху дуьнен чохь хила йиш йолуш долу, уггар даккхийчарах долуш долу ниӀмат ду, ахьа, «Ман далла Ӏала хайрин фалаху аджру фаӀилихи», аьлла-кх Делан Элчано. Тахана цхьана диканна тӀе саг тӀе нисвахьа, цо и мел до хьуна, цунах пайда хир бу хьуна, цунах ял хир ю хьуна, цунна санна цхьа а эшам ма боцуш ял. Цундела иза цхьа шеко яц, вай массеран Ӏалашонаш Ӏалашо хила езаш ю. Дикане кхайкхар, вонах нах юхатохар. ТӀаккха хьо волчу меттехь пайдехь хила везаш ву хьо, пайда бахьаш хила везаш ву хьо. Масалан, амма цаьрца кхидӀа гергарло лело дезий, ца дезий аьлча, вай шун ма аллара, иза хьоьга юхадерзар ду-кх. То есть ахь царна дӀакхачийна, ца кхачийна, юхакхеташ, ца кхеташ. Цхьаболу нах муххале ахьа, масалан, бойкот олу цунах, масалан, да, юхакхета хьо царах, хьажал хьайнех. Ахь и къа дита ца дуьтуш, со хьоьх дӀакъаьсташ ву хьуна, хьо къа дита ма дитинехь вайшин вежаралла юхакхетар долуш ду хьуна аьлла, я меттахӀуттур долуш ду хьуна аьлла, иза ахь цунна дӀа а кхайкхина, масалан, иза цунна ахь иза, и барам хӀоттийна, дӀакъастой иза, тӀаккха цунах пайда хила мега, иштта меттехь пайда хуьлучу меттигаш ю. Цундела и хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Хьоле хьаьжжина хир ду. Амма царна, иншааллахӀ, вай дукха ца Ӏаш хьехам бийр бу вай, царна леррина къамел дийр ду вай, иншааллахӀ, и вай цӀахь тӀаьхьарчу хенахь даьржина лазар ду иза. И лазар, масалан, и жӀов еттар, кегийчу нахана юкъахь муххале даьржина, чӀогӀа даьржина долчух тера ду иза. Ткъа и зинаш тахана, и зинаш даржадан бахьанаш цу Ӏедалш вайна гӀиттош ду. ТӀаккха и Ӏедал цу хӀуманна дина а ду, и зинаш даржийта, царна цу тӀехь гӀо дан, цу тӀехь аьтту бан, тӀаккха и зударий эрча баха, берзина баха, эвхьаза баха, шайн чур ара баха, цара беш белхаш ду. ТӀаккха и беш белхаш ду, цундела цунах ша, муха олу цунах, дӀадоьдуш долу хьал дуй, оцу цу цӀахь лаьтташ долу хьолаха, и стоьмашах стом бу-кх иза. И нахана юкъахь даржар дуй, хӀинца и ши хӀума ду-кх чӀогӀа даьржина кегийчу нахана юкъахь хьагуш долу суртехьа. И зинаший, и зударшца йолуш йолу эвхьазлой я, зинаш дацахьа. И жӀов тохарий цхьа тайп-тайпана, цхьа керла юкъа йолу хӀуманаш санна. ТӀаккха иза вай Делан низам дуй, АллахӀ Дала вайна вахьдорцина долу низам дуй, и вайна юкъахь ца хилча хуьлуш стом бу иза, гучуболуш стом бу иза. И вай цхьа муха олу, цецдийла оьшуш хӀума а дац цигахь. Иза естественный процесс ю иза, кхетий хьо? И Дала хӀоттийна долу дозанаш юкъера дӀадевлча, Дала хӀоттийна долу низам вайна юкъера вай дӀадехкича, вайна иза дезаш ца хилча, вай и юхадала дан вай къахьоьгуш ца хилча, хир ду дера вайна юкъахь боьхалш. Хир ю дера-кх. И АллахӀ ма вуй вай кхоьллинарг. Вай стигланаш, латтанаш, адам, къематде тӀедаллалц хир дерг хаа а хууша, вай адам кхоьллинарг АллахӀ ву. И вайн массаьрна а мегар долуш долу низам АллахӀ Дала вахьдорцина ду вайна. ДӀаэцай шайн низам ду шуна. Шайна юкъахь леладеш яра, шу дика а дара. Шайна юкъахь леладеш яра, декъала хир ду шу. Дуьнен чохь декъала хир ду шу, эхартахь декъала хир ду шу, боху Дала. ТӀаккха иза вайна оьшуш дац, вайна ца деза иза. ХӀунда аьлча вай нафсан дезаш дац иза. Вай нафсан дезаш дац иза. ТӀаккха вай цу тӀехь къа а ца хьоьгу, кхин хӀумма а дацахь, вайга иза латтана тӀехь дӀахӀотталаш тахана дацахь, хьайна тӀехь дӀахӀоттае иза. Хьайн доьзал тӀехь дӀахӀоттае и низам. Хьо бакъволу Делан дуьхьа лелаш валахь, хьо Делан дин дезаш валахь, хьо Делан Элчан суннат дезаш валахь, хьайна тӀехь, хьайн чуьрчарна тӀехь дӀахӀоттае и низам. ВаллахӀи, хӀора а вай къоман юкъахь, хӀора а хийца а велла, шена чуьра дуьйна дахьа, и Делан низам шена тӀехь а, шен доьзал тӀехь а лардеш хилча, вайна юкъахь берзан лелаш зударий хир бацара шуна, блогерш зударий хир бацара шуна, эвхьаза буьйлуш боьрша нах хир бацара шуна, жӀов етташ кегий нах хир бацара шуна, хир бацара шуна. Ткъа цундела вай Ӏесдовлар, вай генадовлар ду шуна иза. Цу стоьмашах цхьа стом бу шуна иза. Вай къоман хьал дуй, в общем, цунна стом бу иза дуй, цунна цӀе долуш долу хьоле. Цундела вай массара а ойла еш, массара а болх бан безаш. Тахана юьстагӀваьлла Ӏийш волуш цхьа а вац шуна. Делахь сам бац цаьрца, сам бала, сам дац царна дийца Ӏилма а, я сам дац цаьрга дийца хӀума а. ХӀоранна шен каш ду-кх, масалан, вешин доьзал хуьлу, шичи доьзал хуьлу, гергара бевзаш безаш берш хуьлу. ТӀаккха тахана хӀора а «моя хата с краю» аьлла вай ваххевшича, тахана вай долуш ма дац, вай массеран балам бу иза, массеран лазам бу иза. Тахана вай массара а цу тӀехь ойла а еш, вай къахьоьгуш ца хилча, мичара хир ду вайна иза? Тахана мостагӀчо, масалан, гӀазкхаша хьа а баьхкина, вайна юкъахь низам хӀоттийна, вайна юкъахь боьхалла дӀайоккхур ю, Делан да аьлла, гӀазкхаша, масалан, тахана шайн бераш унитаз чохь шайн бераш дайа а дойуш, мусорки чу шайн бераш дӀа а кхуьйсуш, бераш дӀа а дууш Ӏаш долу къам, масалан, гӀазкхи, цара вайна хӀун низам дахьар ду, я вайна юкъахь хӀун цӀано йийр ю цара, я вайна хӀун беркат дахьар ду цара? Дахьар ма дац цара. Цунах вай ваьш сагатдан дезаш ду шуна вай хьолан, вай къоманна вай ваьш сагатдан дезаш ду, вай ваьш са ца гаттахь, вай хьал иштта кхин а эш долуш дӀагӀур ду шуна. Баракаллаху фикум. Абу Хатт, сан предложение яра сан. Иза хьал ваша дина хаттар дац, чохь дол делари, и бохуш. Оцу хьокъехь иштта лекци йина, цхьа видео лекци яц, выложить дика дара. Делахь вай иза хьеха а ма дина, хьуна ваша, иза хьеха а дина, иза видеош тӀера хьахадо йиш йолуш а ю иза, цхьа лекци ялал хӀума дац иза, муха дийча, цхьа билгал хӀума ду-кх иза. Цхьа даржо атта хир долуш иза видео юкъе дӀахада, чукхоссуьйтур ю-кх вай, иншааллахӀ. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Истхила фугас, истхила во первую. Да, Абу Халид, кхин цхьа хаттар дара сан. Хьалха цхьа хьадис ТӀенисвелира со хӀинца, рузба ламаз дан воьдучу хенахь, ши ракаӀат суннат ламаз даллий, ткъа салам делла, тӀаккха дан дезаш ду, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дан деза аьлла. Бохуш хӀума ду и хаьа. Рузбан гохла йий? Приветствие мечети олу гӀазкхи маттахь. Межиган хьурматан ламаз, иза муьлххачу хенахь хьо чоь ма веллехь деш ду-кх иза. Ши ракаӀат суннат ламаз ду-кх иза. Межиган хьурматан аьлла. Тахьиятул масжид. Амма салам делла, тӀаккха дан дезаш ду аьлла. Хьадис. Межиг чу чоь ваьлчий? Салам далар ша суннат ма дуй, межиг чу ваьлча. Иштта суннат ду иза. То есть хьо межиг чу ма ваьллехь салам далар. Цу чохь цхьа адам дацахь даже салам далар суннат ду. Кхетий? То есть Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша хьайн цӀа воьдучу хенахь даже, чохь цхьа адам дацахь салам дала, салам ло аьлла кхуьга. ТӀаккха ша и салам далар суннат ду межиг чу ваьлча. ТӀаккха хьуна жоп лахь, жоп лур ду, хьуна ца лахь, хьайн ламаза дӀахӀуттур ву-кх хьо. Аллаху аӀлам. Кхетта, просто и мудар ханна хаьа хьадис. Цхьа стаг чу веана хилла бара рузбан дийнахь. ТӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дина, тӀаккха пайхамарна герга гина, юханехьа чу а волий, салам лой, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз де аьлла. Хьуна и передатчик вицвелла-кх суна хьадис. Цо салам ца делла аьлла, юха салам ло аьллий? Юха ара а ваьлла, чу а ваьлла. Ва иштта хьадис дага ца догӀу суна, ахи. Ваха ара дара цигахь деанарг. Делан Элча рузба ламаза хьехам беш волуша, цо ваха хиъна волу сагиг шаьш чоь девллехьа, или хьалагӀатти ши ракаӀат, сиха ши ракаӀат суннат ламаз дан юха ваха аьлла, ара ваьлла, юха салам лой чу вола аьлла, иштта меттиг суна дага ца йогӀу, ахи. Баракаллаху фик. Ша именно хьурмат ламазах лаьцна дара иза, но саламах лаьцна иштта меттиг суна дага ца йогӀу. Вы по-русски понимаете, вы ахлю сунна, да, мы ахлю сунна, по-русски тоже понимаем, но не говорим. Говорим на русском в четверг, ахи. Шахсон какой-то. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, цхьа хаттар дара сан насчёт заката с торговли. Тамам. Иштта отдельно через Telegram зӀене вала аьтту буй вайца? Есть непонятные моменты просто. Цхьа проблема яц. Оцу бот чу хьаязъе хӀоцуна. Просто если сразу хаттар ответ ца догӀу, наггахь цу чохь цхьа, хӀинца иштта эфир хӀума хилча, цу эфир, после эфира цхьа общий цигахь цхьа бум хуьлу цу чохь. Цхьа 50, 60, 70 хаттар догӀу цунаха, вуьшта да наггахь, если хьуна ответ сразу ца догӀу, сразу юха переслать е. Ну, яр хаттаран жоп, яр ас чу кхуьйсина, хаттар жоп чу деана, са бот пустой ю. Цхьа 15 хаттар бен дац. Ир бот чу со хӀинца дӀакхаьчча вац шуна, вежарий, бот чу язйина, хаттарш язйинчаьрга бохуш ду шуна ас, я сан майрачо шозза йитина ю аьлла соьга, но марнанас цара свидетель вац, нехан цхьаннен ца хезна аьлла, нехан цхьаннен ца хезна аьлла, Ӏаддитина, йитина хуьлий те со боху. Ша хӀинца зуда йитар дуй, зуда йитар тӀехьа, свидетель вацахь а, и цхьанне дена хезна дацахь а, даже цо, масалан, шен зудчуьнга дӀа аьлла, зудчуьнга дӀакхаьчна дацахь а, и развод ю шу. ХӀинца, масалан, тахана дӀаэли цо, голосовой запись царна дӀаэли-кх цо, масалан, дӀа ца кхаьчча-кх цуьнга СМС, масалан. Иза шарӀанехь йитина лоруш ю, и зуда цуьнга дӀакхача хуур ду-кх цунна иза, ша йитина юй. ТӀаккха цунна хууш делахь дацахь, шарӀанехь йитина лоруш ю. Цундела цигахь свидетельш оьшуш бац, свидетельш развод дуьтучу хенахь, зуда ялочу хенахь оьшуш бу свидетельш. ТӀаккха зуда ялар кхочуш хуьлий, ца хуьлий аьлла, цу тӀехь Ӏеламнаха юкъахь разногласие ю, свидетельш боцуш ялийна хилча, масалан, шиъ тӀеш воцуш. Вуьшта зуда юьтучу хенахь свидетельш оьшуш бац, тӀаккха цигахь боьрша стеган дош ду цигахь къобалдеш дерг. Зуда йитар тӀехь дерг дуй, масалан, йитиний, я йитина, всё, дӀадаьлла иза меттехь. То есть, а йитина юй, иза йитина ю, я йитина хилла юй, а йитина хилла ю. Всё, дӀадаьлла, и цундела марнаниг хоттуш дац, зуда йитина ю аьлла, Ӏеламнахе хатта деза. Баракаллаху фик. Так, цунна жоп делира вай Танзилина. Так, дальше делха вай. Да, чеченец я, Юля. Эфир на русском у нас в четверг будет. на канале Табук. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфендим? Сайд Али, хӀун деш ву? Дела вац хӀун деш. ХӀун ма дуй, Фатхьи? Алхьамдулиллах, нормально, душа дерге. Вар, вар. Абу Халид вачун, хӀинца хӀу да Сайд Али ала бен кхи пурба дац шуна. ХӀун дийца хьашт доцу, хӀу чохь цул хьалха дийцинера. Пурба деллера ас. Абу Халид, Абу Халид долчу дӀа ца ваьлла, просто гучуваьлла, аьлла ца дийцара. Пурба делла, ас Абу Халид. Сайд Али ала деза нохчийн на чеченский лад. Ансар, ахь вайр да? Йо, дог цӀена ван, Фатхьи. Абу Халид Али ала мегар дуй? Али ала мегар ду. Али ала мегар ду, да. Али, обычно ас олучу хенахь, цӀе йоккхучу хенахь, дукха еха ца хилийта ас обычно Али олуш дара, но тхан дас Сайд Али аьлла тиллинера иза. Шен гергарчу стагана. Лерам беш. Эфендим. ХӀа. ХӀинца, масала, Али аьлла цӀе хилча, Абу Тураб аьлла, и лакъаб яккха мегар дуй? Иштта цӀе йолуш волчунна, масалан. Мегар ду, хӀа, Делан элчан, алейхиссалату вассалам, цунна хьокъехь ду иза, Делан элчано, «Самму бисми ва ла таканну би куньяти», аьлла цо. Шен санна цӀе тилла, амма шен санна куньят ма тилла аьлла. ТӀаккха Ӏелимашна юкъахь къовсам бу цу хьокъехь, иза Делан элчан дахарехь хилла ду, хӀунда аьлча цхьа оза нисделла Абул Къосим аьлла цхьаммо кхайкхина, Делан элча дӀахьаьжна, хьо ца вуьйцура ас аьлла цхьаммо. Кхетий? ТӀаккха оцу меттехь Делан элчано аьлла, «Самму бисми ва ла таканну би куньяти», аьлла. То есть шена ша тилла ца ван дуй. ТӀаккха и Мухьаммад Абул Къосим ала йиш ца хилла цуьнан заманехь. ТӀаккха дӀаваьллачул тӀаьхьа ала йиш ю иза аьлча, ала йиш ю аьлла Ӏелимашна. Ӏиллат дӀаяьлла. «Ал-хьукму ядуру маӀа Ӏиллатихи», аьлла Ӏелимашна. ТӀаккха Ӏиллат цуьнан бахьана дӀадаьлча, хьукма дӀадолу аьлла. Иштта меттехь. Амма Ӏели хьокъехь иштта деана хӀума дац. Цундела Ӏела цӀе тилла йиш ю, цӀе тилла йиш ю, оцу Ӏело, масалан, шен Абу Тураб ала йиш ю, шен Тураб кӀантана цӀе тиллина, масалан, тилла йиш ю, кӀантана цӀе яцахь а Абу Тураб ала йиш ю, ала йиш ю. Галдаьлла хӀума дац. ХӀунда аьлча вай ма хаъара, берийн цӀарах туьллуш ю куньят Ӏарбошна юкъахь. Берийн цӀарах, доккхо долу берийн цӀарах туьллуш ю куньят. Куньят олу цунах, и берийн цӀе, ши прямой цӀе ца яккхар, Ӏарбоши гӀиллакхах цхьа гӀиллакх ду иза. ГӀиллакх ду иза, прямой цӀе ца йоккхуша, прямой цӀе ца йоккхуша, цунна кӀентан цӀарца яккхар, масалан. ТӀаккха, то есть вайна юкъахь кхечу агӀор хила йиш йолуш ду иза, Ӏарбошна юкъахь долуш долу гӀиллакх ду-кх иза. Цундела иштта хьадеана ду иза, ткъа Делан Элчано, алейхиссалам, мукъарло йина гӀиллакх а ду иза. Делан Элчано хаза ду аьлла, мукъарло йина, ткъа Делан Элчано ша олуш хилла иза, Делан Элчано шена тӀе ма веанехь, хьан берийн цӀе хӀун ю олуш хилла. Иштта хьайна яхкий Мухьаммад церан Ӏарбошна юкъахь иштта чӀогӀа хаза гӀиллакх лоруш ду-кх иза, иштта гӀовш ма кхетта цара дуьйцуша. Иштта хьайна яхку важа, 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 хӀа, всё, дика ду, тӀаккха хьо яр вон, хьайна яхку вон, олий Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунна берийн цӀараха, дукхачу хьолахь доккхо долу берийн цӀараха цунна цӀе олуш хилла, цул тӀаьхьа и цӀе цунна дӀайоьдуш хилла. Иштта хьал ду цунаха, ша и куньята Делан Элчано мукъарло дина хаза гӀиллакх ду иза, амма иза ваджиб долуш я, масалан, илла билла ала дийш хӀума дац, ткъа и кӀант цӀарах я йоӀ цӀарах ю, доккхо долу берийн цӀарах туьллуш ю иза, и бер дацахь а тилла йиш йолуш а ю иза. Масалан, хьайна хазахеташ йолу куньят юй, и хьайна хазахеташ йолу куньят хьаэца иза дӀаяхьа йиш йолуш ву хьо. Абу Къудама санна. Абу Хьамид, хаттар. Вот хьо ваьллий? А, ваьллийро. И хьалхара дакъа, и сотрудники кхайкхам аьлла, цхьа дакъа чукхоссира-кх. ШолгӀа дакъа хир долуш ду, маса хир долуш ду бохуш ву. Баракаллаху фик. Иза и хаттар хьоьга дан дезаш ду-кх, по идее. Ша и шолгӀа долу дакъа вай запись йина яьлла ю. Запись йина яьлла ю. Ткъа иза кечам бан дӀаелла ю, иншааллах, окху деношкахьа, тахана-кхана чу яла езаш ю, иншааллах, цунаха вай бусулбачу нахана пайда хиларе сатуьйсу вай, ткъа иза Делан дуьхьа хиларе сатуьйсу вай, ткъа вай, вайна тӀаьхьа дерг кхочушдина хиларе сатуьйсу-кх вай. Кхочушдина хиларе сатуьйсу вай, хӀунда аьлча вайн массарна а тӀаьхьа долуш, мутаӀеллимашна массарна а тӀаьхьа долуш долу ваджиб ду иза. Ткъа цхьаммо ца дича, вайн массарна а тӀе фарз а, ваджиб хила тӀедугӀуш а ду иза. Нахана билгалдар эр ду-кх вай, Делан хьукам дуй цу хьокъехь. Цундела, иншааллах, вайга цхьа доцца дукха дах ца дан гӀерташ, иза юха-юха, и дукха дахлуш, дах ца дан гӀерташ, ма-хуьллу, цхьа чулацам болуш болх бина вай цу тӀехь, иншааллах, иза дукха ца Ӏаш окху деношкахьа араяла езаш ю, баракаллаху фик. Сайд Али. Хьау. Вайрар. Вай хьагӀайнтар и Абу Тураб алар дацар Ӏалих. ХӀаъ. Иза хьагӀдайтахь соьга. ХьагӀдел, бисмилла. Цунна дийцар бая? Да, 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 деха дац иза. Бисмилла. Вай хьагӀдайтахь. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Дела реза хилийла цунна, вайн ма хаъара пайхамар нуц хилла, иза пайхамар шича хиларал совнаха пайхамар нуц хилла иза, Дела реза хилийла цунна. Пайхамар Делера салам-маршалла хилийла цунна цхьана дийнахь шен йоӀ йолчу, шен йоӀай Ӏали волчу, и шиъ долчу зерате ваханчу хенахь, Ӏела чохь карийна ца хилла пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мичахь ву, Ӏела мичахь ву, хӀун ду аьлла хаьттича, ФатӀимас, Дела реза хилийла цунна, цо аьлла хилла боху: «كان بيني وبينه شيء، تعني مشادة». Мушада, мушада я. Шена цунна юккъахь иштта цхьа къовсадалар доьжнера шайшинна юккъе, элира боху ПетӀамаца. «فخرج مغاضبا», оьгӀазвахана араваьлла дӀавахана и шена аьлла. Чохь вац, оьгӀазвахана араваьлла дӀавахана аьлла. Ткъа пайхамар хьовсийша, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел хаза гӀиллакх долуш хилла иза. Мел чӀогӀа сагатдеш хилла цо шен асхьабашна. АллахӀ Дала ша Къуръан чохь аьлла ма-хиллара ву-кх иза: «وإنك لعلى خلق عظيم». Лекхара долчу гӀиллакхаш тӀехь ву-кх хьо аьлла. Уггар лекхара долу гӀиллакхаш хьоьгахь ду-кх аьлла. Пайхамар Делера салам-маршалла хилийла цунна, цунна гӀиллакхаш дуьйцучу хенахь, и наха царна кӀеда-мерза, кӀеда-мерза и хилар дуьйцучу меттехь дуьйцу-кх. Жима бер дац, жима беро куьг хьалоцуш, шена луучу шен хьаште дӀавуьгура пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин цуьнга ахь ша хӀунда дуьйцуш ву, дӀавала, хьуна керахь ца долу ша бохуш, иза а ца дуьйцуш, жима беро куьг тӀера а лоций, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавуьгуш, цо бохург деш, цунна царна дӀавоьдуш. Ткъа оцу меттехь, хӀинца Ӏела нуц ву цунна, окхунна йоӀ ву оьгӀазвахийтина. Шен йоӀ ву оьгӀазвахийтина волуш волу шен нуц лаха араваьлла-кх пайхамар муха хетачунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И лахайя, цунна дог эца араваьлла ву шуна иза. Ӏели дог эца араваьлла ву шуна иза. ХӀунда аьлча Ӏели йолуш йолу меттиг пайхамаран гергахь муха хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динехь а муха ю, и цхьа меттиг, цхьа ансаршнай, мухӀажиршнай юккъахь и цхьа юкъаметтиг йоьзучу хенахь, цу хенахь хьагӀайна ду-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏела везар ийманах ду шуна аьлла. Ӏела ца везар мунепакъаллах а ду шуна аьлла, къаьсттина Ӏела иштта хьагӀайна ду цо иза. Бусалба стагана бен везар ма вац, мунепакъ стаг бен ца везаш хир ма вац аьлла. Юха араваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаха маьждиг чохь карийна цунна иза. Маьждиг чохь дӀавижина Ӏаш хилла, Ӏела, Дела реза хилийла цунна, тӀаккха цо шен кӀел тесна йолуш йолу оба, иза обан тӀера дӀа а керчина, лаьтта тӀехь вижина Ӏаш хилла-кх иза. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе вахьа а таьӀна, цунна латта дац, цунна деллачу хьан тӀедаьлла долу латта дуй, иза тӀехь лаьтта тӀехь вижина Ӏийна. Цунна тӀера и латта дӀа а хьоькхуш, «قم يا أبا التراب», аьлла хилла боху цо цунна. «ХьалагӀатта, хӀай латтан да», аьлла. И цунна тӀехь и латта дац, и цунна тӀедалар бахьана долуш, «قم يا أبا التراب», аьлла. «ХьалагӀатта, хӀай лаьтта да, отец земли», аьлла иштта. Ӏелаха Абул-Хьасан олуш хилла цунна кунья, иза цунна кӀентан цӀарах ерг ю иза, хӀинца вайнах, вай вашо Абу Халица ма-дийццара, воккхо волчу кӀентан цӀарах куньят йоккхуш, и Ӏарбошна юкъахь гӀиллакх лоруш ду иза. Церан вуьшта нис цӀе яккхар церан гӀиллакхах ца лору Ӏарбой. То есть уважение цхьа гуттар а лерам беш волу стаганна куньят царна бен цара обращаться деш Ӏадат дац церан. Абул-Хьасан хилла цунна. КӀант, воккхо кӀант Хьасан ву, цундела цунна цӀерах луна иштта Абул-Хьасан, Хьасан да олуш. Ю Абу Тураб аьлла, хӀара куньят а хилла цунна. Ӏелин, Дела реза хилийла цунна, хӀара чӀогӀа езаш хилла боху. Абу Тураб бохуш ерг. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и меттиг йоьзучу меттехь, эццахь шена тӀера и латта дӀа а хьоькхуш, ша иштта. Эцу дешнаш царна самаяьккхина дера. И хьагӀ лиънера цунна, Сайда, Дела реза хилийла. Алла реза хьуна хила, баракаллаху фик. Валли, тӀаккха следовательно, окху тӀера сан хаттар ду хӀинца, окху патон дуьйцу маситтаза, Ӏарбой гӀиллакх, Ӏарбой гӀиллакх аьлла, гӀиллакхех лоруш ду, Ӏарбошна юкъахь аьлла хьахийра. Масала, вайна юкъахь муьлхха а гӀиллакхех лоруш дац иза, дас доьзалхочун цӀе яккхар я да доьзалхочун цӀерах да хьахор иштта. Муьлхха а хьенехчун кӀант минех олий, кӀентан цӀе йоккхуш я дех хуттуш, ден цӀарца а хуттуш, кӀентан цӀарца а хуттуш, ден цӀе ца йоккху. Иза муха ду теша тӀаккха вайна юкъахь иштта хилар? ТӀаккха вайна юкъахь ца мегаш ду и, я ца дича гӀолехь ду и, я Иштта я пайхамарца суннат дина вай тӀелаца дезаш хӀума ду иза. Баракаллаху фик. Баракаллаху фик. Ша иза хьукм дуй, хӀинца къоман юкъахь лелаш долу, масалан, Ӏадат дуй, иза леладан йиш йолуш ду, динан дуьхьал догӀуш иза дацахь. Тахана, масалан, децӀарца царна фулан ибни фулан алар ду-кх, масалан, вай гӀиллакх. И фулан ибни фулана долуш ду Ӏарбошна юкъахь. То есть, масалан, хьайнехки, кӀант хьайнехки аьлла дуй, масалан. Иза, то есть, иштта хьахор дуй, масалан, я хьан дай децӀе хӀун ю, масалан, я хьан дайш милаш бу аьлла, хоттуш хилли хилла, билгалдеш хилли хилла. А, масалан, вайн юкъахьа, хӀинца, хаза дацахь, бери цӀарах, масалан, имеется в виду, бери цӀарш царний, и цхьа билгал вайн иза далехь боху вай, иза хаза дац аьлла, я товш дац аьлла, я мегаш дац аьлла, хьал далехьа, иза ца леладан йиш йолуш ду, цхьа шеко яц. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хастийна, мукъарло йина, лелийна долуш долу хӀума даржо деза аьлча, вайн юкъахь даржо деза иза. Делан Элчанера деана ма ду иза, Делан Элчано дина долу хӀума хаза гӀиллакх ду. Иза хаза гӀиллакх ца хила йиш яц. ТӀаккха цхьадолу хӀуманаш вайна хьакхаьчча хила мега, цхьадерш вайгахь дукха хенахь дуьйна дахь, дин царний догӀуш, инзаре дукха гӀиллакхаш ма дуй нохчашна, масалан. Царна шайна дуй ца хууш, иза динера дуй ца хууш, масалан. Шайн нохчоллар ду бохуша, дин царний догӀуш долуш дукха гӀиллакхаш ду вай, масалан. Цхьадерш, масалан, цхьадерг бӀостанехь дерг ду, масалан. БӀостанехь дерг ду ши цхьа гергар наха царний гергарло ца леладар. Имеется в виду, цхьа бехке нах буй, масалан, там, сунцхой, масалан. Я, то есть вообще цхьа, вообще дӀахадийна, вообще вист ца хуьлуша, масалан, су нана хуьлийла, су да хуьлийла, масалан, боху вай. ТӀаккха иза, то есть хьуна цхьа йистера болуш болу гергарчу наха лоруш бу уьш. ТӀаккха вай я къоман юкъахь, масалан, боху вай, хилча цхьа дӀахедадар, и гергарло дӀахедадар хилча, иза дин царний догӀуш ца хуьлу иза. ТӀаккха уьш ша, масалан, дендар дуй, иза вайна тӀехь ду. ДӀакхачадар нахана, дийцар нахана, яра иштта ду, яра вуьшта ду, яра дино мукъарло йина ду, динехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна ду. И ша адам дуй, и адаманна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна аьлла, Делан Элчано мукъарло йина аьлла, Делан Элчано хаза дина аьлла, долуш долу хӀума адаманна ша хазахета дезаш ду. Иза хӀинца, масалан, тахана Делан Элчанера ду, я Делан динехьа мукъарло йина ду аьлла долу гӀиллакх, иза хазахета дезаш ду, шена дезаш дацахь а боху вай. Цунна хазахета дезаш ду, иза цунна ийманах цхьа дакъа ду иза. Тахана уьш мел дерш а хӀинца цхьа Ӏадатах доьзна, Ӏарбой Ӏадатах доьзна хӀума лело деза аьлча, лело дезаш хӀума дац иза. ХӀинца, масалан, еха масах долуш долу хӀума, масалан. Делан Элчано лелийний а, Делан Элчано лелийна еха мас. Лело еза аьлча, лело езаш яц иза. Ткъа, масалан, вай къоман юкъахь товш дац-кх еха мас лела. Вайн юкъахь товш дацахь, иза лела ца яр гӀолехь ду. Масалан, бац. ХӀунда аьлча цу хьокъехь деана цхьа, иза суннат ду аьлла, иза Ӏибадат ду аьлла деана хӀума дац. Ӏадат ду иза. Ӏадатта, и Ӏарбошна юкъахь шайн Ӏадаташ хуьлу, нохчашна юкъахь шайн Ӏадаташ хуьлу, Ӏадатах доьзна долу хӀума иза муха олу цунах, атта ду цунна хӀума дуй, иза къоме юхадоьрзуш ду иза. То есть къоман юкъахь лелаш долу хӀумане юхадоьрзуш ду иза. Ӏадатча атта ду, тӀаккха, масалан, Ӏадат хилла, тоам хилла лаьтташ долу хӀума далахь, масалан, еха мас Делан Элчано лелийна аьлла лелахь, цунна ял хир ю. Амма Делан Элчано, масалан, цхьа мас лелае, мас лелаяр деза ду шуна, и дика ду шуна, еха мас лелаяр дика ду шуна аьлла, иза шен суннат ду шуна аьлла, билгалдина цхьа хӀума дац. Делан Элчано хӀун аьлла? Шен мас йолчо и мас хаза лелаеш аьлла цо. Лелахь хаза лелае, ца лелахь дӀаяккха иза, масалан. И дӀайоккхуш елахь цхьатера дӀаяккха иза, лелош елахь цхьатера лелае иза аьлла. То есть еха йоций ца лелош, юкъ-юкъехь дуй, керист наха тара ца луш. Цунаха иштта долу хӀуманша, муха дийча, къоме юхадоьрзур. Тахана, масалан, къоман юкъахьа, хӀинца сан кӀант, масалан, ер ву, и сан кӀанте, масалан, там, я кӀант цӀарах, масалан, алар товш дацахь, ца лелича, гӀолехь хир долуш хӀума ду иза иштта меттехьа. Валлаху аӀлам. Иза Ӏадат царна доьзнарг ду. Именно ахь ма-аллара, ахи, баракаллаху фик, цхьа вай нахе цхьа иштта хӀума юхахьара а лоцу, масала, меш пайхамар лелийна ма ю, и Делера салам-маршалла хуьлда цунна. И санна долуш хӀума, и доцург кхин суннатехь лелоцу хӀума доцуш, масала, сивак. Цхьа а нахана юкъахь ампал йолуш хӀума дац-кх, лелор дац, цхьаммо хӀума олуш дац-кх, масалан. Да. Сивак хуьлийла иза, я кхидерг хуьлийла иза, дуккха а ма дуй и суннаташ, цхьа къаьстина цхьа вызывающий вид олу-кх, оьрсийн маттахь, цхьа наха бӀаьрг тӀе хӀоттур болу хӀума дац, и ца лелайчи. Ну, иза дукхачу хьолахь кегийчу нехан Ӏадат ду иза, муха дийча, хӀинца муха олу цунах, ала шен бӀаьрг тӀе муха гӀоттор бара техь, я цхьа къаста нахах къаста муха къаьстар вара техь аьлла. Иштта хӀума бусулба саг лело дезаш дац. Бусулба саг муха ле, хӀинца, масалан, цхьа сивак хьахийча, пример ю-кх, масалан, сивак, по идее, цхьа доккха хӀума ца хета-кх иза, да, хӀинца, церан щётка ю-кх иза, можно сказать, да, дечиг ю-кх иза. Лелош, цергаш цӀанош. Дино мукъарло йина ду иза. Дино мукъарло йина ю иза, не то, что мукъарло, مطهرة للفم، مرضاة للرب аьлла Делан Элчано. Хетий? То есть мотт, бага, то есть цергашан цӀано ю иза, цергашан цӀано ю иза, Дела резавар ду иза, аьлла-кх цо. То есть Дела резавеш хӀума ду иза. Баккъала а Дела резавеш, сецца лаьтташ долуша, наха лелош доцуша, наха тергам беш доцуша, наха дӀатесна долуша, тахана суннатчех суннат ду-кх иза, масала. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийнахь буьйсанна лелош хилла-кх иза. ХӀора ламазе дӀавуьгучу Делан Элчано лелош хилла аьлла ду иза. Арара чоьхьа ваьлча Делан Элчано хьокхуш хилла аьлла ду иза. Вижина волчуьра хьалагӀеттича Делан Элчано хьокхуш хилла аьлла ду иза. Ламаз эцначул тӀаьхьа Делан Элчано хьокхуш хилла аьлла ду иза. То есть оццула Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, муссо а хенахь лелийна ю-кх и сивак, можно сказать. А маса лелочо олу Делан Элчано суннат ма ду иза. Делан Элчано суннат ду бохуш, хвостик леладо цо, ободок лелайо цо, кхетий хьо, меш суннат ду бохуш дуй. ТӀаккха коьртахь пес ца лелайо цо, коьртахь хӀума лелаяр ма ду Делан Элчан суннат. Делан Элчан суннат ду коьртахь хӀума лелаяр. Делан Элча, Ӏалайхиссалату, шен дахарехь шозза бен гина а вац боху. Шозза бен гина а вац коьртахь хӀума йоцуш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату, сихвелла араваьлча дуй, масалан. ТӀаккха цундела и ша лелош хилча, кхоччуш лело деза-кх и суннат, масалан. Ахь цхьа дакъа хьа а лаьцна, шолгӀа долу Ӏаддита а ца деза, ахь еха меш лелайора аьлла, керста нахах тарвала ца веза, ободокаш лелош, хвостикаш лелош, масалан, бан вай. ТӀаккха ахь еха маса лелош вуй хьо, коьртахь хӀума лелае ваша, дика вара, масалан. Боьрша сагах тарле, масалан, зударшах тарвала ца гӀерш. ТӀаккха цундела и хӀуманаш тидаме лаца дезаш, тахана коьртаг хьалаайдеш, коьрта доцург Ӏадда дуьтуш, тахана, масала, къоман юкъахь цхьадолу хӀума, цхьа мела чӀогӀа шога тӀелоцуш делахь, и шога тӀелоцуш дерг дӀа а тоттуш, коьрте дерг хьалха а доккхуш, шен ма-хуьллу масал хила а гӀерташ хила везаш ву тахана бусалба саг, нийса кхетам болуш волу бусалба саг вуй. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Сан ваша хаттар ма дарий. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀинца ламаз деш, бисмилла чекхдеш, обычно нах цхьа сура доьшу. И сура, например, хӀинца жиманиг доьшу, хӀинца масийтта жиманиг деша мега, хӀинца, типа, къулхӀ чекхдоккху, юха кхин цхьа ваза бисмилла доккху, фалакъ доьшу, юха иза бисмилла доккху, чекхдаьлча ан-Нас доьшу. Иштта деша мега или ца мега? Баракаллаху фик. Деша мегар ду, масийтта сура деша йиш йолуш ду цхьана ракаӀатехь. Оцу Къуръан чохь деана долу цунна порядок ю, иза ларъе олу цхьана ракаӀатехь доьшуш хилча Ӏелимаш наха. Цхьана ракаӀатехь доьшуш хилча, масалан, Ихлас, Фалакъ, Нас доьшур ду-кх, масалан, по порядку. Нас, Фалакъ, Ихлас ца доьшуш, Ихлас, Фалакъ, Нас доьшур ду-кх, масалан, цхьана ракаӀатехь. Хьайн лаьа мел долу Къуръан деша йиш йолуш ву цхьана ракаӀатехь. Цхьа галдаьлла хӀума дац, тӀаккха хьайн малов сураташ деша йиш йолуш ву хьо, цхьаъ, шиъ, итт, тӀаккха порядок ларъяр дика ду, тӀаккха даже именно порядок по цифрам, порядок ларош яцахь, именно хьалхий тӀаьхьара долуш долу сураташ ду, уьш лардар гӀоле ду. Но иза цхьа билггал цхьана ракаӀатехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и порядок лара ца еш, дешна аьлла ца деана-кх. Цунна тӀе товжа Ӏелимаш наха дика дац олу иза. ТӀаккха, амма ракаӀаташ дуй тайп-тайпана, хьалхара, шолгӀа долу ракаӀат юкъахь порядок ларо езаш яц, цу хьокъехь Делан Элчан хьадис деана ду. Цо хьалхара ракаӀатехь тӀаьхьара сура а дешна, цул тӀаьхьа шолгӀа ракаӀатехь цул хьалхара дерг дешна аьлла, в порядковом виде. Ткъа цунаха, амма сураташ, масийтта сурат бисмилла доккхуш, кхидӀа а воьдуш, если ахь даже порядок ларош елехь, иза бисмилла даккхар тӀехь, масалан, бисмилла ца доккхуш, сразу вукху сурат тӀе де вала йиш йолуш меттиг ю. Валлаху аӀлам. Хаттар де, ваша, ваьлла ма форса. Сиха волун со. ХӀинца ламаз, хӀинца цхьаьна адам, шен даге хьаьжча боьха ма дай, хӀинца бина боьха даг адам хуьлийла, и вообще хӀинца адамо деш долу ламаз дуй, хӀинца цхьаццанхьа ну, мер бу кхин дича. Но и мер ца хуьлуш болу хӀун нах бу? И ца деш, ну, ца деш бу, и деш берш, но мер ца хуьлуш нах бан буй. Ламазах? Ну, Ӏабдулла ибн МасӀуда ма-аллара, хӀора, لكل من الصلاة ما يعقله, аьлла-кх цо. ХӀоране шен ламазах ша цунна ойла тӀегӀатаре хьаьжжина ял хир ю цунна аьлла. Цхьаволу саг ламаз чоьхьаваларца цхьаьна дӀо цхьана тӀурнене дӀа а воьдий, юха ша ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа юха гӀо-кх цигара. Масалан, боху вай, ша цу, ша муьлха сурат дешна даг ца догӀу цунна, я Фатихьа дийшар ца дийшар даг ца догӀу цунна, ракаӀаташ дицло цунна, то есть иза дукха чӀогӀа шен ойла дӀаиккхина волуш дуй. Цунна ял кӀезиг хир ю. Амма ял хир йоцуш болу наха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ламазах ял хир йоцуш болу наха хьахбина, уьш царах цхьаъ ву къаьркъа мел волу саг, масалан. Къаьркъа мел волу сага, цунна 40 дийнахь ламаз къобал хир дац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏелимаш наха цунна маьӀна доккхучу хенахь, цара цунах ял хир яц аьлла цунна. Оцу ламазах ял дийр ду цо иза, амма ламаза тӀера а ца долу цунна, дан дезаш а ву иза ламаз. Вахьа а ца дужий цунна тӀера, амма ял хир яц цунах аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-дарра. ТӀаккха, масалан, бозбуунчалла деш волу сагана тӀе а вахана, цуьнга ладогӀархьама, цо хӀун дуьйцу техь, кху хӀун олу техь аьлла, интерес кхетта вахана волу саг вуй, просто теша а ца теша, интерес кхетта волу сагана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 дийнахьа ламаз къобал хир дац аьлла цуьнгара. Иштта деана цхьацца къинош ду, ламаз къобал ца хуьлуш. Амма в общем адамигара, то есть бусулбачу нахе ламаз къобал ца хуьлу аьлла деана хӀума дац, масалан. То есть цо, масалан, ламаз ша къобал хуьлу, масалан, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату, ламаз керахь доцуш дина долу ламаз къобал хир дац аьлла. Масалан, боху вай. Ламаз керахь доцуш дина долу ламаз къобал хир дац, однозначно. Я, масалан, ламаз арканаш дуй, ламаз арканаш. Цу юкъахьа бехкамаш кхочуш ца беш дина долу ламаз къобал хир дац. Масалан, къиблате ца воьрзуш доккху цо ламаз, масалан, бала боцуш. Я, масалан, Фатихьа ца доьшу цо ламазехь, масалан. Я рукуӀ ца до цо, я сужуд ца до цо, масалан, пропускать доккху цо иза. Иштта ламазаш къобал хир дац. То есть и ламаз бехкам кхочуш беш, шена тӀехь долуш долу, масалан, Фатихьат хуьлийла иза, ламаз эцар хуьлийла иза, къиблате верзар хуьлийла иза, рукуӀ дар хуьлийла иза, сужуд дар хуьлийла иза, аттахьият дешар хуьлийла иза. И цунна бехкамаш кхочуш беш динехьа, цу ламаз, иншааллахӀ, цунна къобал хир ду. Цунна ял лекхар хилар, кӀеззиг хилар, иза уже цунна шен ламазехьа, цу ойла тӀегӀетар, оцу ламазах иза кхетар, цуьнга юхадерзаш хир ду, цунах йолуш йолу ял. Валлаху аӀлам. Эфендим. Эфендим. Дешича йоӀ ялор вай динехьа, вай Ӏадатехь муха ду аьлла хаттаран жоп ло, баракаллаху фик. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Динехь-м цхьа галдаьлла хӀума дац дешича йоӀ ялор, цхьа дуьхьал дохуш, я цу хьокъехьа деана вон цхьа хӀума дац. Амма Ӏадатехьа иза уже цаьрга шайга юхадоьрзур ду, цхьаболчарна гергахьа иза гергара ю, суна хууш долу нохчашна юкъахьа маьхча гергара хеташ ю, я яло тайпа хеташ яц, суна хууш долу хӀуманца. Цхьаболчара маьхча, даже де маьхча йоӀ а даже ца магайо. А цундела иза уже нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна юхадоьрзур ду. И цхьа вай къоман юкъахь ша вообще цхьа, муха олу цунах ала, цхьа ирча къа, цхьа преступление эр ду-кх, преступление лоруш йолуш санна хӀума дай иза. Цундела и хӀуманаш лела ца дар гӀоли ду, цхьа шеко яц, нахана юкъахьа мегаш я магаш доцуш долу хӀума, масалан, иза чекхдаккха гӀертар, я, масалан, иза обходить дан гӀертар, и лартӀехь дац. Ткъа цундела иза уже шайн тайпане хьаьжжина, шайн тукхаме хьаьжжина, шайна юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. Но суна хууш долу хӀума тхуна юкъахьа дешича йоӀ я ненашича йоӀ ялор лартӀехь дац. Дополнение мегар дарий? Елла, да. Вайн тӀусталлиг дац цунах, вай тидам хилларг. Вай къоман юкъахь цхьадолу тайпанаш юкъахьа мегаш хӀума ду иза. Мегаш боху ду, порядке вещей хӀума ду-кх иза. Масалан, хӀимой тайпа ду-кх, доккха тайпа ду иза, церан шича ялош Ӏадат ду. Ма дийцахьа аш доцу. Динехь. Да, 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 динехь ма-дарра, церан цхьа а маниӀ яц цигахь. Иза, нохчи буй уьш? А? Нохчи буй уьш? Бу дера, бу дера. Шаройский ю, Шаройский район ю. ТӀаккха динехьа вай ваша ма-аллара цхьа а дуьхьало йолуш хӀума дац иза, Ӏадатехьа, хьан тайпана юкъахь и Ӏадат муха лелаш ду хьаьжжина. Хир ду иза. И хир ду боху, хӀун боху ду, тӀаккха тайпана юкъахьа, вай хӀинца ден цхьаммо, масалан, ала тарло, динехь мегаш хилча Ӏадат. Муха дала хьайн нахана юкъахь ца Ӏийча соволуш ву хьо. ТӀаккха цхьана зудчун бахьана наха царна гаммо лиш йолуш вац хьо. Вайн цхьа хӀума хаа деза, вай дино, вай дин дуй, бусалба динна, наха царна мелла а вай вовшах тардалайтай, вай юкъаметтиг вовшах тоеш шай деана ду шуна вай дин. Окхучу вовшах ма язъеш, шу дика дара. Вай вашо Абу Халица дийцина дерг, иза нехан бӀаьрг тӀе хӀуттур болу хӀума цхьа кегийчу наха лелош долу цхьа меш суннат ма дуй боху, шай дӀа тӀе таӀ дой, мекх дӀа а доккхий. Вообще и мекх хила ца дезаш санна маж дӀахеца гӀерташ шай, и хӀуманаш мекх оццул тӀе таӀийна дӀадаккхара, цхьа а суннат ду аьлла хӀума дац вайн, дӀадашар хьала вахьа мегаш дац шуна иза. И мекх хьала даьлла хилча а хӀума дац шуна иза. И догӀу цхьа мекхаха, Цу мекхах байракхина лелар ду и ца мегаш дерг. Цунах байракхина лелар ду иза. Вай ала гӀертарг-м, нахана юккъахь тарвала хӀуъа лело деза бусалба стаго. Шайн нахаца тарвала я, шайн нахаца ваза, вай бохург дац иза, Ӏесалш лело еза царна лууш йолу. ХӀан-хӀа. Амма хьуна Дала фарз дина, тӀедиллина доцуш долу хӀума, кхидӀа долуш долу хӀуманаш, хьайн Ӏадатехь, хьайн къоман юккъахь долчу хӀуманца дӀатардалийта дезаш ду, нагахь санна со нийса вацахь, эфенди, дӀанисвора-кх ахь, баракаллаху фика. Ва фика, баракаллаху фик. Хаза элира, баракаллаху фик, джазакаллаху хайран. Да, шида дайла. Я прошу у тех, которые в Ютубе не понимают чеченский язык, просто так тут ничего не пишите, не мусорьте вот этот чат. И те, шайн хаттар долчо вовшах жоьпаш ца луш. Вовшах жоьпаш ца луш, масалан, вовшах ле ца луьйш. Интернет чохь вара аьлла, цхьаболу нах хуьлу-кх. Интернет чохь бара аьлла, цхьа чӀогӀа эрча буьйлуш, дац, ша гуш вацара аьлла, майра верг хуьлу, тӀаккха къонах верг хуьлу, тӀаккха ша вовза ца вевза аьлла, луьйш верг хуьлу. Цхьа хӀума эр дара ас оцу нахе, масалан, хӀинца кху чохь вай беш болу болх Ӏотталашчаьрга, и ца безачаьрга, хуьлийла иза Ӏедал белхалой, хуьлийла иза мурдаш, я хуьлийла иза мурджииташ, башхалла яц иза. ТӀаккха шаьш, тхо неӀарш йиллина ю шуна. Тхо связехь ду шуна. ТӀаккха шена лууш долу насихьат дахьаш веана волу саг оха къобалвеш ву шуна. Оха кураллина тӀе ца лаьцна, я ца вешаш тӀе ца лаьцна, я цхьанне жоп ца делла, масалан, меттиг елехьа, хан ца тоьуш хилар доцург кхин цхьа а бахьана дац шуна. ТӀаккха, масалан, насихьат, муххале насихьат дахьаш веана волу саг вай тӀе лоцуш ву шуна, вай аьлларг деш ду шуна, вай, масалан, гӀалат далехь, гӀалат хуьйцуш ду шуна. И гӀалат дахьаш веана волу саганна Дела реза хуьйла хьуна олуш ду шуна. ТӀаккха я цунах цкъа а куралла йина а дац шуна, масалан, чохь язош болчу нахе боху аса. ТӀаккха, масалан, цхьа хуьлу-кх, цхьа гӀалат лоьхуш нах хуьлу, масалан. ГӀалат ца долуш вац шуна со, ас хьалха аьлла иза, юха тахана шолгӀа а олу ас иза. ГӀалат долуш вац бохуш, тхо цкъа а лелла а дац шуна. ГӀалат дала а долу, и гӀалат нисдан а гӀерта, иза билгалдан а гӀерта. ТӀаккха массо а хууш ду аьлла, охьахевшина дехаш дац, я, масалан, тхол чӀогӀа верг ваа вац аьлла, охьахевшина дехаш дац. Тхайна тӀехь яра ца дийчийца йиш яц-кх вай аьлла, вай къоман юкъахь болуш болу лазам, вай къоман юкъахь болуш болу бала, я наха, тахана я мутаӀеламаш бу бохуш болу наха, я хӀума дӀакхачош боцун дера, деллахь, яра тхан меттана дӀакхача дезаш кху схьа а буьйлу охьаховший. Шайна луучехь, шаьш болчехь охьаховший дӀакхача дезаш яра, тхуна тӀеха а ца детташ, я тхуна, муха олу цунах, цхьа хӀуманаш Ӏоттарш я а ца гӀерташ, я ле ца гӀерташ. Масалан, ша къонах верг хьа а волий, юьхь-дуьхьал хьа алий шу, дика а дара, масалан, деллахь, хьо хьайнехк ву, хьо яра ву, хьо такфирист ву, хьо боьха хӀума ю хьо, масалан. Али юьхь-дуьхьал хьа алий, цхьа жимма а къонахалла хила ца еза, нохчи ву бохуш, нохчи цӀий ду бохуш, шена чохь лелаш волу сагигахь цхьа жимма а доьналла хила ца деза кхин, хотя бы окху чу яза мукъане ейша, цхьа жимма яза а ей, хьо мила ву хаийти, хьо сенгара ву хаийти. Хотя бы яза мукъане е, масалан, хьо, со ву хьуна яра хьайнехк, ву хьуна со кхузахь, ву хьуна со ций дехьа, ву хьуна со сехьа, ву хьуна со, яра хьо иштта, иштта ву хьуна али. Хотя бы иштта мукъане ала. Цундела и цхьа чӀогӀа пайда боцу хӀуманаш лелош, цхьа халахета-кх суна нохчаша и хӀума леладеш а даже. Не то, что мутаӀеламаша, бас буьйцур бац, и нохчаша и леладеш а чӀогӀа халахета суна. Цхьа нохчашкахь догӀуш хӀума дац, и бусулба наха ма буьйцу бац суна. Бусулба нах буьйцуш бац шуна, нохчашкахь догӀуш хӀума дац, и цхьа кӀоцалш лелош долу хӀуманаш дац, цхьа пайда боцучу наха лелош долу хӀума. Тахана, масалан, я охьахиъна вистхила йиш яц хьан, масалан, хьа а веана. Масалан, деллахь, насихьат дан гӀерташ вала, насихьат дан йиш яц, деллахь, яра ахь даржош дерг боьхалла ю, я хьо, масалан, харцдерг дуьйцуш ву, я хьайна ца хууш дерг дуьйцуш ву, аьлла билгал де. ВаллахӀи, къобалдийр ма ду хьуна, Дела реза аьлла, Дела реза хуьлу аьлла, чай малина дӀа а вохуьйтур ма ву хьо. ТӀаккха цунах, я, масалан, хьох лата гӀертар волуш саг вац, ахь хьо насихьат дан веача, масалан, я хьуна етта гӀертар йолуш, я, масалан, я хьо вен гӀертар волуш саг вац. Цунах цхьа иштта, цхьа чӀогӀа ирча хӀуманаш ду шуна уьш, шу дукха дагӀарш. Шайн далехь хьа ала, тӀаккха насихьат далехь насихьат де, АллахӀ реза хуьлийла шуна насихьат дан лууш волу муьлхха сагана, вай я ад-дину насихьа аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай динна насихьат тӀехь доьгӀна ду шуна аьлла. Вай динна насихьат тӀехь доьгӀна ду шуна аьлла. И мел долу динна оцу тӀехь лаьтташ ду шуна аьлла. ТӀаккха и вай насихьате хила дезаш ду шуна вовшах, вай вовшах дог лозуш хила дезаш ду шуна, вовшах дешаш хила дезаш ду шуна, вай вовшах дешаш ца хилахь, вай цхьа а хам бац шуна. Тахана мостагӀчо махкара ваьккхина лелаш ма ву, хьо а ву, со а ву, масалан, боху вай. ТӀаккха хьайн дӀа а гӀой, хьайн оццул йолуш йолу боьршалла, хьайн мостагӀчунна дӀагойта, суна гойта а ца гӀерташ, масалан. Я суна ле ца гӀерташ. Царна гойта хьайн цергаш а, хьайн кхелаш а дуй. Цунаха Ӏад Ӏахьара шу дац, хьашт доцург ца делаш, хьашт доцург ца дуьйцуш. Алла реза хуьлийла шуна, баракаллаху фикум. Къонахий бу, къонахий. Сайд Ӏали. О меттахь соьца таӀликъ яйтахь, баракаллаху фик. Шиъ я, ахи. Иза вай вашо аьлларг, иза чӀогӀа даьржина хӀума ду иза. Тахана къаьстина интернет, интернет чу гӀулуни, интернет йоцучу меттехьа, кер-кера а йоьдуш дийцарш а дуй, кер-кера а йоьдуш дийцарш, хьовсалаш, шу дукха дагӀарш. ХӀара хабар вайгара нахе дӀа а кхача дахьара аша. Масалан, Абу Халид царна болчара хӀара боху алий. Нагахь санна тхуна луьйш цхьа стаг шуна хези, оцу наха хӀара ма боху, а цаьрга шайга хӀунда ца олахь? Алий, оха бохуш долу хабар дуй, оцу нахе дӀакхача дахьара аша. Масалан, хьовсалашни, Аллах Дала Къуръан чохь вайна массарна а дойуш долу аят ду шуна: «يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». ХӀай ийман диллина нах, боху Аллах Дала, нагахь санна шуна тӀе цхьа стаг вагӀахь, фасикъ вагӀахь, боху, фасикъ иза къинош царна вовшах волу стаг ву шуна иза. Это человек, известный своими большими грехами. Даккхий къинош дуй, цара царна вовшах волу стаг ву шуна, ладогӀалаш дика. «إذا جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Цо дуьйцуш дерг бакъ ду, дац билгал делаш, уггар хьалха Аллах Дала ийман диллинчу нахе беш кхайкхам бу шуна хӀокху аятехь дерг. ШолгӀа дерг, шуьга тӀе хабар дахьаш веанарг, хьан бусалба вешах лаьцна хьуна тӀе хабар дахьаш веана волуш волу стаг, Аллах Дала цунна хабар хьахадаллай хьалха. Цул хьалха хьахайна, и фасикъ ву аьлла хьахайна шуна. Аьлча а, хьуна тӀе цхьаннах хӀара ма бахара, важа ма бахара, хьажахь, иза иштта хьуна, иза вуьшта хьуна аьлла, хьуна тӀе хабар дахьаш волу стаг, Аллах Дала и стаг фасикъ ву баха. Ас ца баха, Абу Халида а ца баха. Аллах Дала баха и стаг заведомо уже он является грешником, фасикъом. И къамел билгал даккха боху Аллах Дала, Аллах Дала амр ду шуна деш. Аллах повелевает, амр ду. فتبينوا, билгал даккха. ХӀунда даккха боху хаьий шуна? خذ راحتك يا شيخ، أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Вайх къинхетам беш баха Аллах Дала. Аша нахана тӀехь доцург дийца а дийцина, юха цул тӀаьхьа шу жоьпе а озийна, оха дуьнен тӀехь хилийла иза, аша и цӀе, аша эладита дийцинарг, аша цӀе дийцина болу, аша цӀе кхоьллинчарна, я цара шу дуьнен тӀехь жоьпе оздойла шу, оха дуьнен тӀехь жоьпе озийна дӀадерча, ялалай долуш ду иза. Я эхартахь шу жоьпе оздаллай, فتصبحوا على ما فعلتم نادمين, тӀаккха аша лелийна долчу хӀуманша шу дохко а ца дийлар дуьхьа. И цхьаъ ду шуна, хабар дахьаш веана волуш ву, масала, хьажахь, Абу Халид такфирист ву бохуш вуьйцуш ву-кх. Абу Халид такфирист ву бохуш вуьйцуш ву. Абу Халид царний, окхунна царний улле дӀахӀоьттина волуш волу стагана такфирист ву олу хӀе. И муха эр ду, Делан дуьхьа аьлла? Цхьаъ, уггар хьалхара дерг, Абу Халида, валлахи, биллахи, таллахи, Абу Халид такфирист вац. Вац боху, хӀун боху ду хьуна аьлча, такфир ца деш вуй аьлча, хӀан-хӀа, такфир деш ду. Аллаха а, пайхамара а такфир динчу метте такфир деш ду. Вац, даккхий къинош деш волу стагана хӀара кафир ву бохуш. Аьлча а, доцца аьлча, хаварижех вац, такфирист вац. Я Абу Халид царна цхьана жамаӀатехь берш бац, такфиристаш бац. Абу Халид царна ван веана йисте дӀахӀоьттина такфирист ву. И сан шуьга дехар ду шуна, хӀара хабар дӀакхочур долчуьнга, хӀинца ладугӀучуьнга, и хӀума бохуш верг вуй, оцунга хьайн бух хьаба алайша, дика дуй? Уггар хьалхара: «قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين», аьлла Аллах Дала, ахь цаьрга алахьа, хьан да шайн далил, нагахь санна шу бакълуьйчу далахь. Я хьайн тӀе веана волуш волу стаг, цул гӀолехь дерг ду хьуна, ахь дийцина долуш долу хабар, ас цӀарца хьо Абу Халидиг ас дӀавуьйцур ву хьуна, хьо ву суна тӀе и хабар дахьаш веанарг аьлла. Цунна хьалха а хӀоьттина, и дуьйцур дуй ахь? Ахь цунна меттехь алахь, мунепакъ стаг я нахана тӀаьхьа луьйш лелаш волу стаг вуй, и меттехь хьуна билгалвер ву хьуна. Уггар хьалха хьуна хьан вешах лаьцна, хьан бусалба вешах тӀе хабар дахьаш веанарг, и Аллах Дала фасикъ ву боху хьуна. Цунна меттиг уже билгал йо. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, и маттехь вай дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, вай вовшах сий тӀе кхийдар, бе башхо яц шуна. Я Абу Халида сий тӀе кхуьйцуш хилийла, я Абу Халид хилийла цхьанна сий тӀе кхуьйцуш. Цхьа бусалба стегий, хӀунда аьлча АллахӀ Дала, АллахӀ Дала: «ولا يغتب بعضكم بعضا». Цхьаболчара кхечарна гӀийбат ма делаш. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Шайн веший, велла волчу шайн веший жижиг даа луур ма дарий, жижиг даа луур дарий шуна, шуна и ца томехь ма ду, боху АллахӀ Дала. Иштта, я Абу Халидна а мегаш дац шен бусалба веший жижиг даа, я Абу Халидан жижиг даа мегаш дац цунна бусалба ваша. Амма и вайн метташ тӀехь чӀогӀа атта даьлла хӀума ду иза. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, укъсиму биллахӀ, ас АллахӀ Делаца дуй ма бу. И гӀийбаташ дина болуш болу нах, уггар хьалха сайга деш ду аса кхайкхам. И гӀийбаташ дина болуш болу нах, кхин цара цхьа а хӀума ца дичи, и къа тоьар ма дара. И къа тоьар ма дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз ибн Джабале ма-аллара, хьайн нанел виса хьо, хьан виса аьлла-кх цо. МуӀаз ибн Джабалс хаьттинчу хенахь, хӀай Делан элча, оха тхайн меттанаш царна цхьаъ дийцинера аьлла, АллахӀ Дала къине лоцур ду тхо. Чохь собар деш болчара юха чу дайтайша хаттар. ХӀинца вал ма ваьлла. Наха шайн меттанаш царна вовшах йина йолуш йолу хьагӀнаш бен ма бахьана долуш, АллахӀ Дала бертал жоьжахате нах хӀунда кхуьссур бу моьтту хьуна? ХӀара мотт буй Ӏарбоша «لسانك أسدك» олуш кица ду. Хьан мотт хьан лом ду хьуна. Нагахь ахь и дӀа ца тосий хьайн лом, цо хьо вуур ву хьуна. Оха мотт дуьхьал АллахӀ Дала шиъ керт йина аьлла хьахадо Ӏеламчу наха. Оха маттана дуьхьал хӀара мотт сацо АллахӀ Дала шиъ керт йина. Цхьаъ цергахь йолуш йолу керт йина, шолгӀа балдашкахь йолуш йолу керт йина. Эцу шина керта тӀехьа дӀа а къовлий, хьайн мотт сацабе, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дохко вер ма ву хьо. Вер ма ву хьо дохко. Цхьа Къуръан аят дало лаьа суна. Ӏаишат, Дела реза хуьлийла цунна, вайн нана Ӏаишата, цунна цӀе кхоьллинчу хенахь, мунепакъ наха кхоьллинчу хенахь, и цӀе бусулбачу наха кер-кера а оьцуш дӀаяхийтина шуна. АллахӀ Дала хьахийна дегнаш чохь цамгар йолуш болу нах аьлла хьахийна уьш. Ийман гӀийла долу нах. И бохург цунах вайн пайда хӀун бу? Нах буьйцуш лелаш болу нах дегнаш цомгуш долуш нах бу. Дегнаш цомгуш ду, даг чохь цамгар ю. Хьуна нагахь санна хьайн мотт карабой хьуна, хьайн бусулба веш, хьайн бусулба ваша вуьйцуш, хьуна хаалахь, хьан дог цомгуш ду хьуна, хьан дог лоьралла дан дезаш ду хьуна. Хьан дог тодан дезаш ду хьуна. Дела хьеха велахь, и хьайн мотт буй, хьайн вашана тӀе ахь дӀахоьцучул а, хьайн бусулба вешана, йишана тӀе къаьсттина чӀогӀа ду шуна, баракаллаху фикум. Къаьсттина чӀогӀа ду шуна и мотт Ӏеламчу нахана, мутаӀеламчу нахана дӀахецар. ВаллахӀи ду. Ӏеламчу нехан жижиг дӀовш тоьхна ду аьлла ду шуна. Ӏеламчу нехан жижиг дӀовш тоьхна ду. Ахьа Ӏелам воцчу простой адаман ахьа дина долчу гӀийбатан хьуна гечдахь, Ӏеламчу нахана дичунна гечдийр дац аьлла ду. ХӀунда дац хаьий шуна? Ӏелам стаг нахана дин дуьйцуш стаг ву. И наха ахьа цу Ӏелам стагана ахьа дуьйцуш долчу хӀумано нехан дегнаш юхадоху цу стагах. Ахьа юхатухуш ву стаг цуьнан даӀватах. И такфирист ву иза аьлла, ахьа цуьнан дог сразу дӀакъовлуш ду. Цундела ахьа окху стагана, ахьа вуьйцуш волчу стагана зе дина а ца Ӏаш, ахьа цунна ладугӀучунна а ду зе деш. Цундела и нах буй, уьш совцо безаш бу, хӀай нах. И нах совцо безаш бу, эцу нахе эхь дац, хьо стаг волахь, вало дуьхьал хӀотта дӀадийца цунна иза. Хьо мила ву хоуьйтуш дийца цунна иза, хьо стаг волахь. Хьо къонах волахь, хьо цунна дика лууш волахь, соьга ма дийца, гӀа а гӀой, цунга ала. Ахь цунга аьлла, я голосовой сообщение хилийла, ахь и хабар суна хьахазийтахь, ахь и цунна дуьйцуш. Юха и Ӏайшатана, Дела реза хуьлийла цунна, и цӀе кхоьллинчу хенахь, цунна цӀе кхоьллинчу хенахь, бусулбачу наха кер-кера а оьцуш, хьажахь бохуш дац, хьажахь, Ӏайшато и хӀума дина бохуш, дуьйцуш ду-кх бохучу хенахь, АллахӀ Дала хӀун аьлла хаьий шуна? «إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم». Аша и шайн маттанашца кер-кера а оьцуш, хьовсал, «إذ تلقونه بألسنتكم». Аша шайн маттанашца кер-кера а оьцуш, передавать дечу хенахь и хабар. Ӏайшах долуш долу хабар. Муьлххачу а бусалба стагана догӀуш ду шуна хӀара аят. «وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم». Шайна ца хууш долу хӀума аша дийца а дуьйцу, боху АллахӀ Дала, шайн багошка луний, шайна ца хууш долу хӀума. ТӀаьхьа тӀебогӀуш дерг: «وتحسبونه هينا», шуна атта хета иза. «وهو عند الله عظيم», амма АллахӀан гергахь доккха ду шуна иза. АллахӀан гергахь доккха ду шуна иза. Бусулбачу нехан сийна тӀе, бусулбачу нехан цӀера тӀе, сий тӀе ахь хьайн мотт дӀахецар дуй, хьуна атта хеташ хӀума ду хьуна, хӀай Адам воӀ, хӀай бусулба ваша, йиша. Амма АллахӀан гергахь доккха ду хьуна иза. ВаллахӀи, Кханалерчу къематдийнахь АллахӀо чӀогӀа жоп доьхур ма ду вайгара. Цундела вай кхера деза. Вай кхера деза, вай уггар хьалха, уггар хьалха вай Делах кхера деза. Нагахь санна Делах кхерар вайгахь тоьаш дацахь, вайгахь боршалла хила еза. Боршалла хила еза. Ша санна волуш волу стага и букъ тӀехьа ца вийца. Къонахашкахь товш хӀума а дац иза. И зударша дуьйцуш товш хӀуманаш, зударша дуьйцуш а дац и товш, астагӀфируллахӀ, зударша дуьйцуш дац иза, зударшкахь товш доцуш хӀума стегаршкахь муха товр ду? Цундела къаьсттина вай ма-аллара, Ӏелим нахана, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Абу Халид мутаӀелим вара аьлла дуьйцуш дац шуна ас иза. Окхун меттиг ларъяр дуьхьа дуй, ас хӀара дийцар бахьана, вайна юкъера и эладита даржош болу нах буй, уьш вай ваьш совцо безаш бу, вай уьш цӀарца билгалбала безаш бу, эладита лелош болу нах. ГӀийбаташ лелош болу нах. Уггар хьалха, масалан, насихьат дан деза ахь цунна. Сан ваша, ма дийца хӀара, мегаш дац хӀара, гӀийбат ду. ШолгӀа нагахь санна и соцуш вацахь, шолгӀа и стаг нахала ваккха веза. Масалан, и Ӏийса вуьйцуш валахьа, масалан, Муса ван вена Ӏийса вуьйцуш валахьа, оцу Ӏийсага дӀавийца веза, Муса ву хьуна хьо вуьйцуш лелаш аьлла. Цо иштта, иштта хӀара, хӀара боху хьуна. ВаллахӀи, оцу эладиташ дуй, вежарий, йижарий, оцу эладиташ, хийла доьзал ма богӀийна шуна, хийла ден-ненан доьзал юкъахь меттиг гал ма яьккхина шуна, оцу эладиташа пачхьалкх шуй уьш а йогӀийна шуна. АллахӀ Дала нийса дерг хаза-хаза хезначун царна Ӏамал йинчарах дойла вай. Шайх кхерар АллахӀ Дала вай дегнаш чу а доссийна, цӀа дӀа а ма доккхийла кху дуьненах вай дӀакъасталц. Дела реза хуьлийла. АллахӀ реза хьуна хуьлда, баракаллаху фик, Дала ший дӀа дойла, Дала сагӀа дойла. Делахь, и ахьам боху, Муса Ӏийсах лаьцна хабар дахьаш хьавеача, аманат ду аьлла, аманат дона, или суна аманат динера, и хьааьлла ца алар олий, бохий хаьий хьуна уьш? Аманат ду олий, хьуна бухтан деш веана волу саг, бухтан деш волу, де веана волу саг, и дӀакъайлокхуш ву, цо аманат динера суна, цхьаьнгге дӀа ма ала аьлла. Хийлуз иштта веана суна, то есть цхьаволу доьналла долуш, къонахалла йолуш, шегахь боьршалла йолуш. ТӀе а веана, иштта Абу Халид, иштта, иштта лаьцна дуьйцуш хезна суна. Иштта дуй иза аьлча, дац аьлча, масалан, Дела, хьааьлла хьоьга иза, кхузахь цхьаммо аьлла хьоьга иза, масалан, и ала йиш юй хьан аьлча, Дела, аманат динера цо шега, шен цӀе ма яккха аьлла. Эцу меттехьа и суна хабар хьадехьаш веана волу саг вуй, и цунна гӀоьнча хуьлуш ву. И даржош верг вуй, цо окхуьнга аманат до, вукхуьнга аманат до, вукхуьнга. Мунафикъ хила йиш йолуш ву иза. ЦӀена мунафикъ хила йиш йолуш ву иза. Нахана юкъахь питана даржош. ТӀаккха буьйхалла яржош волу сага цо аманат дина аьлла, масалан, бухтан тӀехь. Масалан, цхьаммо олу хьоьга, яра хьайнехка вен вогӀуш саг ву, масалан, но цхьаьнгге дӀа ма алла, аманат дона иза, масалан. Ткъа эс меттехьа хьо цунна декъашхо хир ву, и саца а вина, вен ца вей, масалан, вуьйчийра саг, бусулба саг кӀелхьара ца воккху, масалан, багӀой. Цундела къа долуш долу хӀуманна тӀехь аманат хуьлуш дац шуна, я бухтан, я гӀийбат деш, хьо бусулба ваша вуьйчу, масалан, собарне ас телефон хьалаехна, дӀатуьйхна, Дела, ас элира ма аллахь. Вайн юкъахь даьржина ду-кх иза. Ас элира ма аллахь, халахетар дона цунна, я, масалан, я кхидерг хир ду. ХӀунда ду хаьий шуна? И цунна кхидӀа дахийта ца лаьа цунна иза. ТӀекхачийта ца лаьа цунна. Источник ю оцу источника, тӀекхачийта ца лаьа цунна. Шен цхьа бахьана хир ду цигахь, я, масалан, иза ша источник хуьлуш ву оцу меттехь. Я бахьана хила деза цунна, я ша источник хила веза. Цундела, иштта оха Фатхьис ма бахари, иза пресекать деш ца хилча, иза цунна тӀекхача вай гӀерташ ца хилахь, вайн юкъахь долуш долу буьйхалла, вайн юкъахь йолуш йолу элирши, бахарши, дийцарши, вайн юкъахьа, вежарий буьйцуш бу шуна вай, бусулба вежарий буьйцуш бу шуна вай. Бусулба вежаршна юкъахьа дукхах долу 90% дуьйцуш долу хӀуманаш цхьа элирий, бахарий хуьлуш ду. ДӀа тӀе а вахана хеттича, тӀе а вахана хеттича цунна я бух ца карабо цунна, я цхьа абсолютно лаца хӀума ца карадо цунна, я тӀам ца карабо цунна. ТӀаккха, хӀинца ахь иза, масалан, хӀинца уже цо муха ду хаьий шуна, цхьаммо дуьйцу, шиммо дуьйцу, кхааммо дуьйцу, до Дела Ӏайшати радияллаху Ӏанха, иштта адам тешна ду цунах. ХӀинца Ӏайшат йовза а йовзуш, Дела Элчан хӀусамнана юй хууш, вай массеран нана юй хууш. Доллушехьа наха, хӀинца оцу Ӏабдулла ибн Убай ибн Салулца до того чӀогӀа болх бина, массаьрга дуьйцуш, дӀакхаьчча-кхаьччинга дуьйцуша, нах тешна-кх цунах, дукха дийцина иза дуй. ТӀаккха цунах цхьадолу хӀума дукха дийцича, хӀинца ахь даже хӀинца олу-кх цо хьан тӀе а веана хьоьга аьлча, масалан. Ахь дац олу-кх цуьнга иза, масалан, бакъ дац иза. Харц дерг ду иза, тӀекхуьллина харц ду аьлча. И хьоьх ца теша цу хӀуманах. Уже ши коьрта чу уже дӀадоьлла цунна иза, кхетий, наха дукха дийцина. Оцу аьшпашига, оцу бухтанчига дукха ладоьгӀна. Иштта хӀуманаш дукха ду шуна вайн юкъахь, бусулбачу нахана юкъахь, билггал. Цундела и хӀума вай цунна дарба деш ца хуьлий, дарба деш ца хилча, вай вовшах кхеташ, тӀедоьлхуш, чай молуш, дист хуьлуш вай ца хилча, И хӀуманаш, и гамонаш дӀа а ца йолу шуна. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Абу Халид, кхин цхьа жимма хӀара меттиг чӀогӀа билгалъяккха езаш меттиг ю, цундела кхин цхьа жимма тӀаьхьа а волу аьлла суна. ХӀинца оха, хӀинца аккха Абу Халица бохуш дерг, оха тхаьш а практиковать дина хӀума ду шуна, масалан, тхуна цхьа нахах дуьйцуш хезна долу хӀума дац. Цу нахаца, вежаршца вахьа а хевшина, хьажа, ваша, хьуна хӀара ду дуьйцуш, кхунах лаьцна хӀун эр дара, хӀара хьуна дуьйцуш дерг бух болуш ду я дац аьлча, валлахӀи, и бух боцуш ма карийна тхуна. И бух боцуш карийна тхуна. Цундела, вежарий, йижарий, баракаллаху фикум. Галдаьллачарах хӀун ду хаьий шуна? Масалан, Ахьмад Мухьаммад ву-кх. Цхьа Ахьмад хьалоцур вай. Масалан, соьга цхьа Ахьмад вуьйцу, суна Ахьмад вовзуш вац. Соьга и Ахьмада суна и вовза а вовзале, вон вуьйцу-кх. Иштта а ву хьуна, иштта а ву хьуна, дӀавала, и чӀогӀа йоккха питане хӀума ю иза, хӀара ду и, важа ду иза. ХӀара дегнаш пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда хӀуманаш ю хӀара дегнаш. Оцу даго шена дуьйцуш долу хӀума тӀе ца лоцуш, цхьа а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун олуш хилла хаьий шуна, шайн асхьабийн гӀалат шайна ма дийца олуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн накъостийн гӀалат шайна ма дийца, ша хӀунда ма дийца, мила ву гӀалат доцуш? Мила гӀалат доцуш цхьа а ван ма вац, АллахӀ Дала къудси хьадисехь ма боху, хӀай Адам воӀ, нехан гӀалаташ дуьйцуш хӀунда лела хьо? Ша хьан гӀалат хьулдеш верг ма ву ша, АллахӀ Саттар, Ас-Ситтир, АллахӀ Дала, АллахӀа гӀалат хьулдеш ву, АллахӀана деза гӀалат хьулдар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ман сатара муслиман, сатараху Аллаху фид дунья вал ахира». Бусулба стеган гӀалат ло хьулйина волуш волу стаг, АллахӀ Дала дуьнен чохь, эхартахь хьулвийр ву иза. Бах. АллахӀ Дела ву ша хьулвеш. АллахӀ Дала боху, хӀай Адам воӀ, хьо хӀунда лелаш ву нехан гӀалаташ гучудохуш? Ша ма ву хьан гӀалаташ хьулдеш. Ша хьан гӀалат хьуна уллехь волуш волу хьан вашана ша хьан гӀалаташ гучудагӀахь, цо хьоьга салам лур ма дац, боху АллахӀ Дала къудси хьадисехь. Хьан накъост хьоьга салам, ойла еш, хӀораммо ша-шегахь. ХӀораммо ша-шегахь ойла еш, вай цхьаъш дисинчу хенахь, вай цхьаъ а воцуш цхьаъш дисинчу хенахь, я нахана а ца хууш вайгахь йолуш ледарлонаш нахана хаийта а ца лууш хьуна. Мила ву вайх уьш йоцуш, мила ву вайгахь уьш йоцуш? Цхьаъ а ван ма вац вайх уьш. Амма цхьа хьадис галдаккха лаьа суна. И хьадис вуно чӀогӀа кхераме хьадис ду иза, кхерам тосуш хьадис ду и аьлчи. «Я маъшара ман амана билисанихи ва лам ядхулил имана къулубахум». Хьовсалаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беш кхайкхам бу. ХӀай шайн матнашкахь луний, шайн меттанаш тӀехула луний, ийман диллина, ийман дег чу кхаьчна боцуш болу нах. Ийман дег чу ца кхаьчна болу нах. «Ла таттабиӀу Ӏавратал муслимин». Бусулбачу нехан гӀалаташна тӀаьхьадовла ма леллаш. Бусулбачу стеган гӀалатан тӀаьхьаваьлларг АллахӀ Дела вер ву шуна цуьнан гӀалатан тӀехь. Яъни, масалан, цхьа Хьасанна бусулбачу стеган гӀалатан тӀехь волий, АллахӀ Дела вер ву хьуна Хьасанан гӀалатан тӀехь. АллахӀ Дела шайн гӀалатан тӀаьхьаваьлла верг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовсийша муха боху. Шайн нанас вина волу хӀусам чуьра ара ца волуш Ӏаш валахь, АллахӀ Дала юьхьӀаьржа а хӀоттор ма ву иза. Шайн нанас винчу хӀусам чуьра ара ца волуш Ӏаш валахь, АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттор ма ву. Уггар хьалхара хӀокху хьадисан вайн кхеташ дерг хӀун ду? Нах буьйцуш лелаш болу нах, меттанаш тӀехь шаьш бусулба бу а бохуш, дег чу ийман кхаьчна боцуш болу нах ду, АллахӀ Дала лардойла вай. Иза вай дуьххьара ма-аллара чӀогӀа йоккха цамгар ю иза. АллахӀ Дала хьагӀ ма ярра, «Ва тахьсабунаху хаййинан ва хӀува Ӏиндаллахи Ӏазим». Шуна моьтту и кӀеззиг хӀума ду, амма АллахӀан гергахь доккха хӀума ду иза. Нехан сий тӀе кхийдар, нах бийцар, нехан долуш долу хӀуманаш даржадар. Цундела хьо ваха а вахана, хьуна цхьа хӀума хеззай, хьайн вешах дуьйцуш. Мегар дац шуна, валлахӀи, мегар дац, даккхий гӀалаташах ду шуна, эцу стагах хьайн ойла кхоллалайтар. Масалан, хьоьга цхьа Ахьмад вон вийци-кх цхьаммо. Уггар хьалхара хаалахь, бусулба стаг хьуна вон вуьйцуш волу стаг АллахӀ Дала и фасикъ ву боху уггар хьалха. И хьо мелла чӀогӀа йоккха мажина и валахь, я лаьттах текхаш къамис йоьхна и валахь, ша дукха дуьнен тӀехь мел ду, мискаш тӀедиттина, Къуръан буйна а доьллина и веана волуш валахь. Ша Делах кхоьруш волчу стаго вуьйцур вац бусулба стаг. Имам Бухари, Дала къинхетам бойла цунах, имамул хьадис, хьадисангахь имам ву, имам Бухари вуй, Дала къинхетам бойла цунах. Цо уггар гена доккхуш дерг стагах лаьцна хӀун хилла хаьий шуна? Ӏадвита везаш стаг ву иза олуш хилла-кх. Ӏадвита везаш стаг ву иза. Цул тӀехдаккхина кхин гӀийбат имам Бухарис дина дац. Иштта долуш ду масалш дуккха а ду шуна. Ша Делах кхоьруш, ша вайна хьан ма гайттара, ас сайн нахана дӀа ма гайттара, со оццул чӀогӀа дика бусалба стаг валахьа, со бусалба стаг гӀалат хьулдеш хила везаш ву. Со цунна ледарло къайлахьош хила везаш ву, и къайлехь тарлуш мел ю. И къайлехьа тарлуш мел ю. Юха, мегар дац шуна, вежарий, йижарий, валлахӀи, мегаш дац шуна. Хьуна цхьана стаго, хьан ваша, хьуна вовзуш воцуш волу, и вон вийцича, относительно этого человека делать какие-то выводы, валлахӀи, къа ду шуна, и мегаш дац шуна, иза гӀалат ду шуна иза. Дохко довла шуна. Дохко довла шуна. Хьо вайн дуккха а меттиг ю хьуна, хьуна гина а воцуш, вовзуш воцуш волу стаг хьуна вон а вийцина, хьуна и стаг вовзинчул тӀаьхьа наха ма вийцара хьуна и ца карийна. Вана хӀара иштта а ма ца хилла аьлла. Цунна масалш дийцар дара аса, вахвала ца лаьа суна. Эцу кеппара ду шуна, эцу кеппара ду шуна. Хьуна вовзуш воцуш волу стаг и дика ву бохуш вийцича, веза а ло хьуна и стаг. Цундела хьайга вийцинчу хӀуманна тӀехула, и стагах лаьцна хьан цхьа ойла нис ца лайтар. Яъни, наха вон вуьйцуш валахь мара, вон ца хила йиш яцара. توقف، توقف، توقف عن أعراض المسلمين. Юхавала, саца бусалба стеган сийнах. Хьовсал, вуьйр варий ахь бусалба стаг? Къахетий хьуна иза? Яъни, ты считаешь это за грех, убийство мусульманина? إن أموالكم وأعراضكم ودماءكم حرام عليكم, аьлла шуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба стеган цӀий санна, цуьнан сий а ду шуна хьарам, цуьнан даьхни а ду шуна хьарам аьлла. Бусалба стеган цӀий санна. Бусалба стаг вен вийна дӀаваккхарам, цунна оццул доккха а дац иза. Ахь нахана юкъахь и вийца а вийцина, цуьнан сий хьо тӀекховдар дуй, иза дуккха а доккха ду хьуна. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх, Дела реза хуьлийла шуна. АллахӀ реза хьуна хуьлда, баракаллаху фик. Джазакаллаху хайран. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, цхьа хаттар дара сан хьоьга. Керста махкана вехаш, дехаш ма дуй, дуккха ю жималш дуьйна дӀавеана верг. Аса боху аьлча, кхузахь болх беш, кхин гражданинаш долуш дехаш ду тхо. Иштта А микрофон дӀайира хьуна, Ӏаьдлера. ХӀинца хезий со? Хеза. Иштта, кхуза керста махка вехаш, хьайн цхьа договор долуш вехаш ма вуй хьо болх беш. ТӀаккха иштта хьо цомгуш воцуш, цомгуш ву олуш, хьайна вовшаш волу луьйригара иштта къайлаха справка а йоккхуш, юха кхечу метте а оьхуш, Ӏаьржа болх беш, иштта лела мегаш дуй бусалба стагана? Делахь, хьо цигахь цхьа барт бина цаьрца цхьаьна Ӏаш валахь, хьайн барт кхочушбар муха дийча хьуна тӀехь ду, хьан барт балахь цаьрца цхьаьна, оцу пачхьалкхашца цхьаьна, масалан, боху вай. ТӀаккха ша болх бан бусалба стаг йиш йолуш ву, цхьа шеко яц, болх бан безаш ву, цхьаболчарна, масалан, цигахьа цхьа гӀо до цара, масалан, тӀелоцуш волу бежанцана. Амма болх бан ца магадо-кх цара, масалан. Болх бан бусалба стаг йиш йолуш ву, масалан, даже цо Ӏедало магош дацахь а, масалан, боху вай. ТӀаккха цара луш долу сом-ком, масалан, там, цунна йоӀам я албе, я цунна кхоччуш ца тоьахь, болх бан йиш йолуш ву. Цара цунна даже бехкам хӀоттийнехь болх ма бе аьлла. Цигахь хьоле хьаьжжина ду-кх цигахь муха дийча, цхьана хьолехь хир дац уьш мел дерш а, мичахь ву, хӀун ду, муха ду, цхьа индивидуальный вопрос ду-кх, цундела талла деза иза, тӀаккха ша ослунгахь бусалба стага ша бина болу барт тӀехь чекхволуш ву, шен дош кхочушдеш ву, ямарт хуьлуш а вац бусалба стаг ша ослунгахь. Валлаху аӀлам. Дела реза хуьлда. Алла реза маса. Хьо YouTube чохь болчарна жоп делла тайш соьга, вежарий. Оху чохь, так, кер, шайн хаттар долчо, хаттар юхадайтайша оху чохь, вовшах къамелаш деш, вовшах чучу ечча кхара. ЧӀогӀа хьашт долчу хӀуманаш дукха дуьйцу оху чохь дац. Лола, хьайн хаттар юхадайта? Вай сан гурс боху. Модератор вац чо? Валлахи, модератор вай ву вац-м ца хаьа суна, оху чохь просто кхара вовшах чучу ечча, цхьа хӀу сообщение удалено бохуш, цхьа хӀуманаш лаьтташ-м ду оху чохь. Цхьа хаттар дӀакъайладоккху кхара, шозза-кхузза дехар дан динера оху чу, шайн хаттар ца хилча ма язъяхьара аша аьлла дуй. Эфендим, хьо жоп луш вуй цхьанна? Хьош ву-кх со. Масайт хаттар дара оху чохь, масайт хаттар дара оху чохь. Мне 54, я хочу получить. Хьайн лола хьайн хаттар юхадайта? Суна гуш дара хьан хаттар дуьйна, единица, да кхайладели кхира кха, ча дукха хӀуманча язйина. АллахӀ ца олуш, Дела ала мега аьлча, ала мега, вай маттахь Бог бохург ду, вай маттахь Дела хуьлу иза, английский маттахь God хуьлу иза. Ткъа иза ала йиш йолуш дуй аьлча, ала йиш йолуш ду, масала, ва Дела аьлла ала йиш йолуш ду. Цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аълам. Я после инсульта, боху, не делаю намаз, боху, это грех, боху. Лоло. Грех ду дера. После инсульта, 54 ду бари, а после инсульта не делаю намаз. Ламаз ца дар бахьана да а дац, ламаз ца дан бахьана да а дац. Хьан чохь са мел ду, хьан чохь са мел ду, хьекъал болх беш мел ду, хьан бӀаьргаш лелаш делахь, хьуна ламаз тӀехь ду. То есть хьан дегӀ лелаш дацахь боху хьуна. Хьан дегӀ лелаш дацахь, хьо Ӏилла ю-кх хьо, масалан, столпом Ӏилла ю-кх хьо. Я после инсульта не делаю намаз 1,5 года. Это грех, бо, это грех, это бы грех, который выводит человека из ислама. Динах вохош къа ду иза. Динах вохош, нохчийн маттахь дуьйцу ас. Динах вохош хӀума ду иза, хӀунда аьлча бусулба саг, керист саг къастош долу хӀума Ӏибадата иза ламаз ду. Ламаз дитина волу саг бусулба дин чуьра ара волуш ву. Бусулба динах вухуш ву иза. Цундела ламаз дан дезаш ю хьо, муха дийча. То есть хьуна хала далахь, атта далахь ламаз дан дезаш ю хьо. ТӀаккха хьуна хала далахь, хьайна ца хууш дерг хеттичхьана елла, ламаз хала дац, ткъа, масалан, хьо тахана лелалуш яц хьо. Я, масалан, хи леладан йиш яц хьан. Я, масалан, цхьа меже лелалуш яц хьан. Муссо хӀуманна АллахӀ Дала дирканна бехкамаш бу хьуна. Атта дина хьуна иза, атта дина хьуна иза, масалан, я лежу аьлла язйина а кху, хӀинца хьо даже Ӏилла ю-кх хьо, масалан. Хьо Ӏилла елахь ламаз дан дезаш ю-кх хьо. Хьо меженаш лелалуш яц хьан. Хьан бӀаьргаший бен, то есть хьекъал болх беш ду, хьан бӀаьргаший бен болх беш дац хьан. И то ламаз дан дезаш ю-кх хьо. Ламаз ца оьцуш ламаз дан дезаш ю-кх хьо. Цундела и ламаз тӀера долуш дац хьуна. То есть ламаз хьуна тӀера долуш дац хьан, дегӀ болх беш дац хьан. Иза, то есть хӀоранна шен жоп ду, то есть оцу хӀора бараман шен жоп ду, тӀаккха хуучуьнга хатта а хеттина, муха дан деза ас ламаз аьлла. Со яра, яра, яра хьал ду сан. Ламаз эца ца ло соьга, ламаз керахь ца лаьцна. Яра, масалан, яра хьал ду сан, или Ӏилла ю со, масалан, меттах ца вала со. Хьайн долуш долу хьал дуй, масалан, описать до-кх, хьан язйо-кх, масалан. Яра а, меттехьа хьуна, яра а дан йиш ю хьуна, хьан яра а дан йиш ю хьуна, меркӀаш пхьуьйранна тӀе оза йиш ю, делкъа малхбузарна тӀе оза йиш ю. Масалан, дац дан йиш ю, тӀаккха ламаз хи ца лелош, ламаз эца йиш ю, пенах ши куьг тоьхна. Масалан, боху, муссо а, АллахӀ Дала и ламаз мухли, и ламаз Ӏибадат дуй, иза адаме диц ца дуьту агӀо юй, муссо а агӀо йина-кх АллахӀ Дала. И цо диц а ца дуьтуш, дичхьана аьлла дуй. Цундела вай цхьанна агӀора ламаз дита йиш йолуш дац хьуна. Баракаллаху фик. Ламаз эцаш ният мода цхьаболчара куьйгаш дуьллуш до ният, юьхь юьллуш до ният, массарна хаар дика хир дара. Ламаз оьцучу хенахь, ламаз хьо эца волавелча хьан ният до, ахь ша дуьххьара ламаз оьцучу хенахь йолуш йолу, бехкам болуш йолу меже юьхь ю, юьхь тӀера уже хьан ният хила дезаш ду. Куьгаш дилар иза уже цхьа вступление ю, а юьхь йилар уже ламаз эцар ду. Цундела юьхь юьллучу хенахь мел кӀезга а ният хила дезаш ду-кх хьан. Юьхь юьллучу хенахь мел кӀезга а ният хила дезаш ду хьан. Цул хьалхара хиларх цхьа а галдаьлла хӀума дац. Валлаху аълам. Книжек наставил за спиной, ни одна не читанная, боху. Да дара хьуна. Джазакаллаху. И книжкашна чӀогӀа коча йоху я гӀазкхи. ХӀунда яхана ца ас, хӀунда чӀогӀа новкъа йолуш ца долуш. Джазакаллаху. Да, шуна вала ала цаьрга. Же я йогӀу, и поросёнкаш хочу. И я, и поросёнки у Веры тоже. Давай, хьай поросёнку. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Так, Россия пачхьалкхехь бераш школехь ду аьлла, цунна такфир дар лаций дийца. Ва алейкум салам ва рахматуллах ва баракатух. Делахь, бераш школехь ду аьлла такфир дар суна Ӏелимашна дуьйцуш хезна дац, я цхьанна, цхьа тӀетовжам болуш, я бух болуш. Ткъа цигахь олучара хьарам ду олу, бохуьйту мегар дац, оцу билггал ахь вогӀу, цхьа кӀантиг хьай керстанал де аьлла, керстанал дойтахь хир ма дай иза. Муха оцунна цхьа прямой хӀума дац иза, именно цхьа хьо сага лавазимаш олу цунна Ӏарбу маттахь цхьа, имеется тӀедуьгуш долу хӀуманаш царний такфир дар ду иза. ТӀедуьгуш ду, хӀа, цо иштта вахийтинехь, тӀаккха цунна реза ву иза. ХӀа, цо вахийтинехь, цо дина хир ду аьлла. Масала, вай мел дерш ма дуй цу школехь дешна, масалан, бахойчу школехь, Россияхь, массо меттехь. Куфрш ца деш чекхдевлла вай, да, хьарамам дукха уьш хир ю уьш, кӀентарий, йоӀарий цхьаьна бу, тӀаккха цхьацца музыкаш ю, кхидерг ду, дукха хӀуманаш ду цигахь, дуй, как бы. Тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана дуккха аьттонаш бу бусулбачу нехан, и коронах даьлла долу беркатех цхьа беркат, онлайн школаш юкъайовла, и онлайн школашкахь тахана вуьш школашкахь чул дуккха дика берашна дешар долуш, аьтто болуш хӀума ду тахана лаьцна. Цундела шен бер лардан дезаш ду, муха дийцча, тахана ша, тахана цхьа гимнаш юкъа яьхна бац, Россия, масала, гимнаш бераш леладайта йиш яц, масалан, бах вай. ТӀаккха, масалан, цара чуьйркаш йолу и теориш царах лардан деза бер, масалан, бах вай. И Дарвина, Марвина, масалан, тхуна и Дарвина хьоьхучу хенахь тха устазо хьаолар-кх, масалан, ер керстанийн кхетам бу шуна, вай бусулбачу кхетам, масалан, вай Адам Хьавах хьадевлла ду шуна бохуш. Иштта хьехна тхуна, масалан, бах Дарвин, масалан, бах вай. ТӀаккха цундела иза цхьа однозначно хӀума дац, иза ша ослунгахь школа, то есть как бы доьшуш меттиг ма ю иза, Ӏилма Ӏамо меттиг ю иза. Бера развиваться дайта. Ша ослунгахь мегаш ю иза. Ткъа цу юкъе цхьа хьарам хӀуманаш юкъе девлла, хьарам хир ю. Цу юкъе керстаналш, масалан, юкъе даьхна билгал иза, бериг и дойтуш делахь, тӀаккха керстанал хир ду иза. Цундела церан даражаташ, церан тайп-тайпана хир ду, масалан, бах вай. Цундела билггал хьан цхьа бериг цхьа дӀахӀоттийна, хӀора бериг керстанал дойтуш цхьа меттиг елахь, цига бер дахийта мегар дац терах. Цундела бераш лардан деза иштта меттигах бер, масалан, цхьа йолу меттигаш, кӀантан йоӀан юкъаметтиг муха лело еза. Третий, масалан, цхьа йолу пачхьалкхашкахь бежарш хьакхуьссу-кх уьш, школа тхуна лаахь ца лаахь хьакхуьссу уьш. Третий классехь дуьйна дахь юкъа йоккхуш ю предмет, масалан, Австрияхь. Например, бах вай, третий класс, третий класс яр, хьанцалц пятый класс яр бац, хӀинца третий классехь юкъа йоккхуш ю боху. То есть вижар гӀаттар муха хила деза, боьрша цхьана зудчун юкъахь, берашна, третий классехь долу берашна дуьйцуш ду иза. Ткъа цига бер муха дохуьйтур ду, масалан, бах, кийрахь дог долуш волу бусулба саг. Бер муха дохуьйтур, ишколе, масалан, бах. И ишколе ца дохуьйтуш, делла дӀадалийта бер. И цхьаболчарна муха моьтту, иза ишколе ца дахча, бер Ӏовдал хир ду моьтту, я, масалан, я иза, я, масалан, цхьа отстала хир ду моьтту, я цхьа кхин хир ду моьтту. И дац шуна иза, оцу низамаш вайна тӀедиркина кхетам бу шуна иза. Тахана вай салафшка хьаьвсича, вай хьалха хилла болу Ӏелимаш наха, вай суннате хьадеанарг вай хьаьвсича, уьш ишколе лелла бац шуна уьш. Я ишколе лелла бац, тахана хийла еза, еша, язъян ца хууш болу нах бу инзаре таронаш йолуш, масалан, бах вай. Я, масалан, вайна юкъера, вай дешна долу, масалан, ас, кхечо, масалан, бах ас, на золотую школу чукхехкина ас, на красный, там, университетехь доьшуш вара со, масалан, бах ас. Оцу университетехь, оцу школехь ас бина болу балхах, масалан, цхьа жим цхьа хӀума, цхьа, имеется в виду, там, математика, там, гӀазкхийн мотт мега, цхьа жим хӀума дисна хила мега, но дукхачу хьолахь цунах цхьа а пайда ца хилла цунах. Масалан, хӀун олу цунах, ала, вай экономическиш, юридическиш, аграрнаш, биохимическиш, янаш, масалан, по своей профессии балха бахана бу, масалан. Цхьа масал ду ас, масалан, далош, со иза дешначарна хуур ду иза. Тхоьца цхьаьна доьшуш хилла волчара, уггар воккха двоечник, масалан, урок прогуливать еш, лелла волу университетехь. Иза тахана начальник ву, масалан, бах вай. ТӀаккха воккха директор волуш. ТӀаккха вундеркиндаш, тахана, масалан, цуьнан куьг кӀелахь бу, масалан, бах вай. Ткъа цундела иштта цхьа хӀуманаш ду уьш, цхьаболчара чӀогӀа сагатдеш хӀуманаш ду-кх уьш, университетехь ца доьшу адам Ӏовдал хилла, хӀаллак хилла, рицкъанах сагатду дукхахболчара. Рицкъ доцуш, цхьа а ма доцуш, дуьсур ду аьлла, и бер, масалан. Хьай бер хӀаллак муха ду ахь, масалан, цунна язъян, ешан Ӏаме гӀертара со аьлла дуй. И язъян, ешан Ӏамадан беран ши бутт ца оьшу шуна, оцу тӀе даьлча, масалан, гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь, ингалс маттахь, любой маттахь дуй. Цунах беран уггар хьалха вай сагатдан дезаш дерг дин ду. Делах кхераш хир дара техьа я бер аьлла, хӀураммо сагатдан дезаш дерг иза ду. Тахана цуьнгахь Ӏилма хилахь, ца хилахь, цо дешахь, ца дешахь, масалан, Делах кхераш хуьлу и бер, хьайн уггар коьрта йолуш Ӏалашо иза хила езаш ю. Цо хьарам-хьанал ларор дуй техьа. Цунна Дала вахьдорсийна долу низам, Дала вахьдорсийна долу жайна хуур дуй техьа цунна. Делан Элчано хӀун аьлла, Делан Элча мила ву хуур дуй техьа цунна. Шу шен динах хьакхалаш долу хӀума девзар дуй техьа, сагатдан дезаш ву хӀора бусулба саг. Шен беран, шен тӀаьхьалонан сагатдеш. Ӏумар ибн Хаттаба аьлла-кх, Делахь и зударий баркабарх цхьа Ӏалашо яц шен. Делах кхераш волу саг кху дуьнен чу вер вацар техьа шех бахьана даьлла, аьлла, алар доцург аьлла. Ткъа и доцург а цаьрца цхьаьна кхин цхьа марзо яц шен аьлла. Шен коьрта Ӏалашо иза ю аьлла-кх цо. Ткъа цундела вай сагатдан дезаш дерг иза ду, вай бераш хӀаллакдан йиш яц вай школе дахийта лаьара аьлла. Иза тахана хьуна ваджиб дац и доьжна. Цхьа йолу европейский пачхьалкхашкахь ваджиб ду и тӀедоьжна. Цара низам хӀоттийна, ца лелош долу бер хьадоккхуш, цхьа хӀуманаш ду-кх цара. Иштта меттехь бусулба саг Ӏен везаш вац. Тахана шегара шен бер нуьцкъара хьадоккхуш хилча, хьайна лууш дерг чекхдаккха йиш йоцча, Ӏедална лууш дерг чекх ца даьккхинера аьлла, бер хьадоккхуш хилча, цигахь бусулба саг хӀунда Ӏаш ву? Цара луш йолу ши кепекна тӀе лой Ӏаш ву иза цига. Я, масалан, цо са ца гатто, шен берийн моттан са ца гатто цо, шен берийн гӀиллакхан са ца гатто цо, шен берийн динан са ца гатто цо. Тахана, масалан, шен бераш 15 тара довлича, иштта йолу меттигашкахь хӀунда Ӏаш ву бусулба саг? Тахана хаттарш дуккха хуьлу цу хьокъехь. Цундела вай сагатдан дезий цунах, сагатдан деза вай, амма вай тахана «من يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхераш волу сагана АллахӀ Дала агӀо ца луш дац шуна, алхьамдулиллахӀ. Тахана массо а тайпа и агӀонаш вай йолуш ю, Делан къинхетам бу. Тахана онлайн школаш ю езачун, бусулбанех школаш ю езачун, онлайн йолуш, офлайн йолуш, хьарам-хьанал къастош долуш, кӀант-йоӀ къастийна долуш, тӀаккха керстаналлах долуш долу хӀуманаш доцуш, музыкаш йоцуш, шорта, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам тахана аьттонаш ду-кх вай, Делан къинхетам болуш. Цундела шайн берана сагатдан деза, уьш Делах кхераш муха хир бара те аьлла. Уггар хьалха хила езаш йолу Ӏалашо иза ю-кх вай. Валлаху аӀлам. Так, кху тӀехь, иншааллахӀ, дӀадерза хьожур ву со, аш пурба лахь. Яра хан тӀех иккха йоьчу со, так, 2 сахьт дӀадаьлла. Цхьан хаттаран жоп ло яхьа. Давай, эфенди. ХӀокху чохь латахана хаттам хаьттинера Абдул Къадамина, делахь цунна шена дӀахезина дац, хӀокху чохь хӀинца ладугӀуш ву и шен хаттар дерг. Цо ширк деш волу стаганий, масала, дин чуьра араваьлла стаганий, Дала гечдойла аьлла, кадам бар куфралла хир дуй боху, я хьарам хир ду цунах? Шуна дагахь. Делахь, иза цхьа бахьана долуш аьлла, хьарам хир ду иза. Иза бусулба хеташ, масалан, билггал керист волуш волу сагана бусулба хеташ аьлла, тӀаккха керистан хила кхерам бу иза. ТӀаккха Дала Къуръан чу хьахдина иза, ИбрахӀим пайхамара, Делан элча, алейхиссалату вассалам, хьокъехь, Абу ТӀалиб хьокъехь, иза, масалан, Делан элчано, алейхиссалату вассалам, Абу ТӀалибига хьахдина ма дай иза, ша Деле воьхур ву хьо аьлла. То есть гечдар доьхур ду хьуна аьлла. ИбрахӀимс иштта аьлла, иза цул тӀаьхьа Дала царна билгал дина, иза мегаш дац аьлла. Мегаш дац керистанна гечдар деха мегаш дац. ТӀаккха цундела иза цхьа шеко йоцуш хьарам ду иза, тӀаккха Делан хьукм шена довза а девзаш, цу сага хьал билггал иза керист вуй хууша, доьхуш лахьа иза динах вухоша хила йиш йолуш ду. Амма ша аслунгахь хьарам ду иза. Валлаху аӀлам. Ас цхьа жима уточнение дохьуна хаттар. Цигахь хьал муха ду, хӀинца хаза дац, кадам ца бича аьлла дуй? Вай нохчашна юкъахь хаза дац, туда. Ну, хьарам хир ду-кх иза иштта меттехь. Хьан кадам бан ца веана. Да, иштта меттехь хьарам хир ду. Суна хаьа примерно, да, цхьа ши сагатдеш, там, гергара саг цхьа велла, ваьлла, цхьа, масалан, ширк деш цхьа хилла. Бусулба хеташ олуш ма дац иза вай иза. Иза шен цхьа хьолан сагатдеш, нахана юкъахь долуш хӀуманна сагатдеш олуш ду иза, цундела иштта меттехь цунна хьарам хир ду-кх иза аьлла, валлаху аӀлам. Абу Халид, аса а дан мегий сан хаттар? Давай. Абу Халид. Салам алейкум. Абу Халид, хьажа. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. КъинтӀера довлаш, вежарий. Цхьа хаттар дина, аравер вара со. Ма вала, цу баден хаттар окхуьнга дан а дайти, цул тӀаьхьа хаттар дайла а дугӀу аравала. Дика ду тӀаккха. Хьажа баха. ХӀинца масала, цхьа чуьра цхьа доьзалхо, масала, цомгуш ву. ТӀаккха иза тавалита цхьа бозбуунчалла лелийна дас-нанас. ТӀаккха и бозбуунчалла лелийна, и бозбуунчалла лелош верг вуй, цхьа, хӀуй. Иза юха цхьанна, короче, цӀено чу хьа а деана, цхьанна цӀено чохь цхьанна охьа а диллина, иштта латто деза аьлла. И бозбуунчалла, иза цомгуш волчу гӀоле хилийта. ТӀаккха и хьа а деана, и чохь охьадиллина, и хӀума охьадиллича, цхьаммо боху, иза дега-ненга: «Вай лартӀахь ма дац иза, дац», — боху, иштта динарг, короче. Иштта мегаш ма дац, и объяснять дина царна, что и, ну, дин чуьра аравалар ду иза, иза баьхча. Цхьа а тергал ца деш, и нах шайн и чу охьа а диллина, и латтош бу. ТӀаккха и нах дин чуьра арабовлуш буй аьлла, иштта ду и хаттар. Баракаллаху фик. Делахь, церан хьал, ша сихьранца дарба дар, цунна хьокъехь Ӏелимнаха къамелаш ду деана. Цхьаболчара иштта доккха хеташ ца хилла, иза цхьа дукхах болчара ца магадо иза. Ша бозбуунчаллица дарба дар бахьана вай. Масалан, цхьаммо бозбуунчалла дина, масалан, тӀаккха и бозбуунчалла дина, и бозбуунчалла, и дӀадаккха, оцу бозбуунчалла дечунна тӀе вахана, нушрат олу цунах. То есть сихьранца сихьр дӀадаккхар. То есть как бы зе дан деш дац цара иза, муххале дарба дан деш ду-кх цара иза. Иза хьарам ду, иза мегаш дац иза. Иза амма вукху сихьране дӀа ца кхочу иза, хӀунда аьлча важа сихьра, боьрша саг зуда дӀасадаккхар ду, там, зедар ду, зулам дар ду, нахана юкъахь боьхалла яржадар ду и так далее, и так далее. То есть имеется в виду, ша цо, имеется в виду, ша цо цхьа деш керстанал дацахь, саго деш керстанал дацахь. Масалан, цхьа джинан Ӏибадат дарций, я, масалан, цхьана хӀуманна урс хьакхарций, цо цхьа отдельно, цо цхьа керстанал ца динехь дуй. А кхара динарг, масалан, кхара динарг иза муха дина ца хаьа суна баш, иза тала деза, иза муха дийча, иштта цхьа однозначно дац, иза тала деза. Цара бозбуунчаллин дуьхьал дина иза, я, масалан, просто цомгуш бер ду, лоьра дарба а ца лохуш, бозбуунчалла дан хӀума бахана. Просто цамгар ю, хьуна цига юьйцург, цамгар ю, тӀаккха лоьраш агӀо, массо а агӀо хьуьйсуча, цигахь шайна и дарба кара ца дича, тӀаккха уже хӀара бахьана дина, короче, дац, бозбуунчалла дуьхьал дац хьуна, просто вуьшта обычно цамгарий. Ну, дарбан дина ду цара, получается, да? Да, дарбан дина ду, да. Оцу. Валла, иштта хӀума бан дийа, со хезна а дац, дарбан дуьхьа. Бозбуунчаллин дуьхьа, бозбуунчалла, дарбан бозбуунчалла деш деана, амма иза лоьра цамгарах или просто обычный цомгуш долу адаманна, хӀун олу цунах ала. Цара цхьа хӀуманаш леладайтиний те, хӀун леладайтина цара, хууш дац, масалан, цаьрга цхьа урс хьакхийтина котаман, там, кхидерг дайтина, масалан, хӀун дайтина цаьрга, хууш дац. Цига хӀинца цхьа подробносташ йийца ца лаьа цунна, хӀунда аьлча ша мел лу как бы хӀора долу дела. Цхьа хӀума юй, ша цхьа кечйина цхьа хӀума юй, масала, и хьаеана цӀено чохь, короче, латте аьлла-кх. Просто цхьа хӀума ю, цо кечйина юй, бозбуунчалла леладечо. И хьаеана цӀено чохь латтош ю-кх. Делахь, дарбан дина хилча, Аллаху аӀлам, динах вухуш хир ду аьлла ца хета суна, цара шаьш цхьа керстанал ца динехь, иза деш, масалан. Цхьа джинан урс хьакхар санна, то есть имеется в виду, джин дуьхьа урс хьакхар сийца. Иштта хӀума цара жертвоприношение еш, цхьа хӀума ца динехьа, ша непосредственно дарбан цара дина делахьа, то есть ша оцу сихьран Ӏалашо, и ма юьйцуш юкъахь йолуш башхало. Сихьран Ӏалашо, и адам талхадар, адаман юкъахь бохам боллар, адам хӀаллакдар, адам дийр, и Ӏалашо ю, кхузахьа и Ӏалашо йоцуш ю. Цундела и Ӏелимашна хьийхина, цунна тӀехула хьийхина ду и хьукм дуй, ша нушрати хьукм дуй, как бы, и сихьран царна дарба дар дуй. Ткъа иза ша однозначно мегаш дац, иза хьарам ду, иза, но вукху хьукмане дӀакхочуш дац иза. Ткъа цундела хӀинца именно яр бозбуунчаллин дуьхьал дарба а доцуш, простой лазаран дуьхьал дарба аьлла, цу шинна юкъахь башхалла хир ю аьлла ца хета суна, Аллаху аӀлам. Но иза тала деза-кх иза муха дийча, талла а теллина, ас цунна жоп лур ду хьуна, соьга боцчу язъе алан цуьнга, иншаллах, ас жоп лур ду хьуна цунна. Талла а теллина. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Так, хӀун тӀехь вай, иншаллах, дӀаерза, цхьайтта аьлла вайн. Шишан вицвелла лийра хьуна, уже вицлуш лаьтташ вара. Вицло мега? ХӀа, мега. Мега, ахи. Хаттар муха ду кхуза? Европехь Ӏаш вай цхьа бусалба ваша ву, полный парализованный ву иза, меттахь Ӏуьллуш, корта бен болх беш бац цуьнан. Тамам. ТӀаккха цуьнга хьоьжуш дийнахь чувогӀуш кхо-виъ белхало французаш бу уьш. Тамам. Но тӀаккха и ламаз хан юй, цӀа-цӀа и ламаз хан туьллуш хуьлу цуьнан. Может быть, делкъа ламаз, может быть, малхбуза ламаз. Цо и ши ламаз цхьанна оьздан дан йиш юй цуьнан, чтобы, хӀинца примерно делкъа ламазан чувеаний белхало, а малхбуза ламазан ца ван мега цуьнан иза. Цо и делкъа ламазан тӀеоьздан дан йиш юй цуьнан и малхбуза ламаз? Белхалочун царний доьзна ду цуьнан ламаз, дуй? Ду цуьнан, шен семья яц цуьнан, ша цхьаъ ву иза. Нет, цу белхалочо ламаз оьцуш гӀо до цунна или как бы имеется в виду? До, до. ХӀаъ. Но хьажалахь, ас схьа эр ду, и гур хьалха цунна ламаз тӀе тӀеоза йиш йолуш ву иза. Иза цомгуш волу дела, цомгуш волу дела, иза ламаз тӀе тӀеоза йиш йолуш ву, цу тӀехь цхьа шеко йоцу, я цхьа къовсам бац. Иза делкъа малхбузан тӀе оза йиш ю, я малхбуза делкъан тӀе оза йиш ю, шена атта долчу агӀор. Я меркӀаш пхьуьйран тӀе оза йиш ю, я пхьуьйра меркӀашан тӀе оза йиш ю. Сахьихь Муслим чохь Ибн Ӏаббаса деана долу хьадисехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ламаз тӀе оьзира аьлла, и хьахдина долу бахьана чу цамгар доцуш аьлла. И цамгар а бахьана ду, ламаз тӀе оза бахьана ду цамгар. Ткъа цунах иза цхьаъ ду, шолгӀа, масалан, цунна йистехь белхало вацахь, ламаз хан тӀе еана, масалан, тӀе ца оьза-кх цо, масалан, боху вай. Делкъа ламазан шен ламаз дина цо, шен гӀо а дойтуш, ламаз эца гӀо а дойтуш, масалан. ТӀаккха, масалан, малхбуза ламазан йистехь саг а вац-кх цунна. ДегӀ лелаш а дац цунна. То есть йистехь саг вац цунна, дегӀ лелаш дац цунна, ламаз керахь дац цунна. Иштта хьолехь хӀун до цо? Цо ният до, ламаз эца ният до цо. Кхетий хьо, цунна дегӀ вообще лелаш дац, просто ламаз эца ният до-кх цо. Кхетий хьо? ТӀаккха цунна тӀехь дерг цо шена оцу меттехь, цо шена тӀехь дерг кхочушдина цо. Ламаз эца ният ди-кх ас, я Рабби, сан кхин цхьа а агӀо бац-кх аьлла, шен ламаз эца ният до цо. Даже пенах ши куьг туху аьтто бац цунна. То есть масхьа, тема дан эр ду-кх вай цунах. Тема дан аьтто бац цунна. Тема дан аьтто хилча, цо шен любой цхьа латтана хьаеккхина хӀуманах ши куьг тоьхна, и ши гӀовша Ӏаьккхина юьхь тӀехьокхур дара цо. Ши куьг болх беш дац, цхьа а болх беш яц цо. Йистехь саг вац цунна, ламаз эцийта цуьнга нуьцкъара. ТӀаккха эцу меттехь цо ниет дой, ламаз эца ниет дой, шен ламаз дан ниет дой цо, хӀинцалц, то есть корта царний, шен болх беш йолу меже царний, бӀаьргаш царний ламаз доккху цо. И цунна ламаз. БӀаьргаш царна доккху, корта метта болуш бац. ХӀаъ. ТӀаккха цо шен тӀаьхьадинарг, шен тӀаьхьадерг кхочушдеш ву-кх иза, шега далаш дерг кхочушдеш ву иза. И ша Ӏилла волчу шен ламаз эца ниет а дина, эцу меттехь шен ламаз дан ниет дина, шен бӀаьргаш царний, шен ойланца царний ламаз дийр ду цо, ойланца бен цунна и ламаз дойла а дац. ТӀаккха шен ойланца царний цо ламаз дийр ду, и ламаз цунна кхочуш а хир ду. Цунна цо шен тӀаьхьадерг кхочушдина. Кхетий хьо? То есть, иза как бы даже цо тӀе ца озадахь а, конечно, тӀе озадеш дича, масалан, керахь долуш, то есть шен ламаз меже йила а юьлича, дича, иза дика хир ду иза, но цунна тӀе кхочу-кх ламаз хиларна, цунна таллийта йиш йолуш вац-кх иза. ХӀинца и ламаз тиллийта бахьана дац цунна иза, дегӀ лелаш дацара аьлла. Цо шен ниет а дина ламаз оьцур ду цо, цул тӀаьхьа оцу шен хьолехьа, шен бӀаьргаш царний ламаз дийр ду цо. Валлаху аӀлам. Джазакаллаху хайран. Ва ийяка, ахи, баракаллаху фик. Эр окху чохь хилла йолу лолина а дара шуна и жоп. Цунна цо дина долу хаттарна а догӀуш дара шуна иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Кху тӀехь вай тахана дӀадерзор ду, къинтӀера довла, дахдаларна тахана. Вай обычно цхьа сахьт, полтора дах ца дала хьовсур вай. Тахана мел къамел сема долуш дахдели иза. ТӀаккха вай, иншааллах, вай, яр вай гӀовшах кхечу болу гулам ма, вай хӀоруза дагадоккхуш ду вай, вторникехьа хьехамаш тӀехь хуьлу вай нохчийн маттахь, четвергехьа Табук чохьа гӀазкхийн маттахь хуьлу вай, Табуке нийсо тӀехь латуй. ТӀаккха субботехьа нийсо тӀехь хуьлу вай иза. ТӀаккха иза нохчийн маттахь шиъ ю вай, вторник, суббота. Четвергехьа гӀазкхийн маттахь ю вай, кху тӀехьа шен хаттар долчо. ТӀаккха тахана, масалан, со вообще боцчу хьажа кхийвина вац шуна, боцчохь 60 хаттар ду шуна, сачун чохь 30 хаттар ду шуна, 90 хаттар деана ду, со цу чу хьажа кхийвина вац шуна, тахана окху ютубе, окху голосовой тӀехь лаьтташ вара со, кхин йистехь хаттаршка хьожуш сага вацара суна, цунаха со боцчу хьажа кхийвина вацара шуна, къинтӀера довла, тӀаккха цу чухьа, иншааллах, вайга даллачунна жоп дала шен важный вопрос хилчо юхадайтичхьана вай жоп лур ду шуна, иншааллах. Баракаллаху фикум. Аллах реза хуьлийла шуна, Дала шен дуьхьа дойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Амин. Аллах къинхетам бойла. Абу Халид, может, ответишь Мики, хӀун дара техьа? Ас важный хаттар делахь, резко чу кхосса, ас я дӀакъовлалла жоп ло шуна, иншааллах. Окху Telegram чохь просто шиннахьа лара ца во со хаттарна жоп дала, цундела къинтӀера довлар доьху, уггар хьалха. Цул тӀаьхьа хьолар цунах ала. Окху чу срочно хаттар, Аллах реза, масана хуьлда, баракаллаху фик, ахи. Хаттар делахьа, иншааллах, ас хаттар жоп лур ду шуна. Ай. Рузба дӀадаьлча, делкъа ламаз юха дан дезий боху. Делкъа ламаз, ша рузбан дийнахь рузба кхочуш делахь, делкъа ламаз дан дезаш дац хьуна. Хьуна хьайн рузба кхочуш дац аьлла хетахь, тӀаккха рузба юха дийр ду ахь. Масалан, то есть рузба динчул тӀаьхьа делкъа ламаз дийр ду ахь. И делкъа ламаз дар дуй, и рузбан царний гӀуьртан ду. Рузба кхочуш дуй хьан, рузба кхочуш дуй хьан, делкъа ламаз дан дезаш дац. Хьан рузба кхочуш дац аьлла хетий хьуна, масалан, хьалха ваьлла имам, не знаю, керист ву, я, масалан, Делан мостагӀа хили, я, масалан, цхьа Россин дуьхьа дан волавели иза, Украине баханчарна дуьхьа дан волавели иза. Цхьа иштта хьуна билгал даьлча, цхьа Делан мостагӀа вуй билгал даьлчул тӀаьхьа, тӀаккха хьайн делкъа ламаз дийр ду-кх ахь, хьан иза кхочуш ца хилла аьлла. Вуьшта ша ослунгахьа рузба динчул тӀаьхьа делкъа ламаз дац шуна, валлаху аӀлам. ШолгӀа зуда хьанна яло ца мега баха? Алла, юхта, так, дисан ламаш собадеш ма хьалгӀой со. Алла реза масана хил, мичо так, мича ю бот. Ботта, и Абу Халид бот аьлла, Telegram чу ма язйинехь йогӀун. Амин. Абу Халид бот аьлла, английский маттахь язйича. Гурон или канал юй Абу Халид аьлла канал. Варандо аьлла канал юй Telegram чу. Цу чохьа, шапки чу яц, цу чохьа йогӀун и бот. Да, вуьшта Instagram чу дала мегар ду, хьехамаш тӀехьа, Абу Халид аьлча тӀехьа Instagram чу дайта мегар ду, хаттар дала. Так, иштта хьал ду. Просто останусь здесь послушать прекрасный язык. Четверг, иншаллах, приходи, на русском языке будет. На канале Табук. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаш ю, дисан долу ламаш муха дан деза боху. Дисан долу ламаш дан дезаш дац. Дисан долу ламашах тоба дан деза бусулба саго. Бусулба саго тоба дан деза. ТӀаккха шен цул тӀаьхьа шен тӀехь долуш долу фарз кхочушдеш дӀавахчахьана ваьлла-кх иза. Валлаху аӀлам. Амин. ШолгӀа зуда яла, шолгӀа зуда яла хьанна ца мега боху. Ца оьшучунна ца мега-кх зуда яла. ШолгӀа зуда ца оьшуш гуй, цунна ца мега-кх иза яла. ТӀаккха иза ялича шена шен зудчунна бале дер дерг гуй, цунна ца эша-кх иза яла. Шен нийсо лелор яц аьлла хеташ гуй, цунна ца эша-кх иза яла. ТӀаккха шега дӀатекхалур дац аьлла хеташ гуй, цунна ца эша иза яла. Хьашт доцуш гуй, масалан, иза яла, цунна а ца эша иза яла. Шен хьашт далахь, шен таро елахь, шега нийсо лелор ю аьлла а хетахь, зуда ялар суннат ду вайн ма хаара. Баракаллаху фикум. Даим даг чохь сингаттам хилча хӀун дан деза? Деле верза веза. Даима зама Деле верза веза, даг чохь сингаттам хилар, иза Аллахьца йолуш юкъаметтиг гӀийла хилар ду олу Ӏеламнаха. Ткъа цундела вай ма хаари, Аллахьца йолуш юкъаметтиг ахь тома елла хьан сингаттам, иншаллахӀ, чӀогӀа дика дӀабер бу. Привет, ты чечен, бо? Да, чечен, сельские новости. В сом твоя культура победа. Блин. Я на русском понимаю, на других языках. Наверное, ты на украинском пишешь. Алла реза хуьлда, алейкум салам. В четверг у меня операция, буду жива, иншаллах, приду на эфир. Всё, тамам. Пусть Аллах поможет вам. Так, в чём твоя культурная победа? Культурная победа. Не знаю даже, что тебе сказать. Ламаз деш куьйгаш ийда дезий? Суннат ду-кх иза, ийдахь хаза ду-кх иза, ламазан куц ду-кх иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ийдеш хилла ду-кх иза. Ламаз дӀадоьхучу хенахь айдеш хилла цо, рукуӀе вахьа воьдучу айдеш хилла, рукуӀера хьалавеача айдеш хилла цо, шолгӀа долу, хьалхара аттахьа дешна, кхоалгӀа долу ракаӀате хьалагӀоттучу хенахь айдеш хилла-кх цо иза. Канал Табук мичахь ю? Табук кхуза YouTube чохь ю, Instagram чохь, Telegram чохь ю, Табук аьлла язйича каро ю, иншаллах. ТӀаккха Табук аьлла йолу агӀо иза гӀазкхийн маттахь лелош ю оха, как бы, нохчийн балехь гӀазкхийн маттахь лелош ю оха иза. Сколько времени это, Аллах Акбар, да, космонавт? Это чисто воздух гоняет, да, пришёл? Ушёл тоже со своим воздухом. Аллах диканца бекхам бойла, баракаллаху фик, Абу Халид, это вы. Дика къонах вацара, ца вевзаш шуна со просто. Аллах шуна моьттучул дика дойла-кх вай. Ӏийса Махди билггал хууш дац, Делан къайленашах къайле ю, Ӏийса Махди маца вер ву. Цхьа билгалонаш йийцина вайн Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Амма цхьа билггал хӀинца Къуръан чохь дата а тоьхна яздина дац-кх иза. Ламаз деш воцучу стаге, ламаз деш воцучу стаге Ӏе хьарам дуй боху. Ша аслунгахь ламаз деш воцуш, вообще ламаз деш вацахь сага, цуьнца Ӏе хьарам ду, мегар дац цуьнца Ӏе. Иза ламаз дан волаллалц цуьнца Ӏе мегар дац. ТӀаккха цунна бехкам хӀотто беза, хьо ламаз дан вола ма веллехь, со хьо юха йогӀур ю хьуна аьлла. Я со хьан йогӀур ю хьуна аьлла, и саг Ӏаддуьту веза. Я цунна хьехам бина, иза ламаз ду, уггар хьалха, хьайн доьзал боху, буха ца бахьа еза хьо, ма хуьлу, хьо тем более хьан доьзал балехь. ТӀаккха, но и ламаз деш вацахь, ламазан тӀе воьрш вацахь, ламаз вообще Ӏаддитина и саг валехь, цуьнца Ӏе бакъо яц, и цо и ламаз дан волаллалца ахь собар дан деза, цуьнца, цунах гена яла. Ӏадика ю, пойду, уже скажу. Всё, дика ду. Могуш дийша шу, алхьамдулиллах, дика хьа. Ламаз Сергей. Ламаз деш куьйгаш ийда деза иза вай элира, мин айна шейх? Мин аш-Шишан, Абу Атикъ. Мин аш-Шишан. На чеченскому языку научиться, не знаю, трудно будет, скорее всего. Не знаю, как научиться, представлений нет. В некоторые онлайн-школы тоже есть, которые учат чеченскому, но я думаю, тебе он ни к чему. На нём всего лишь 1 миллион человек говорит на свете. Ну, 2 миллиона. Аллах дика дойла хьуна, баракаллаху фик, ламаз деш куьйгаш ийда деза. Цунах вай жоп делира хьуна, Майрбек, хьуна хаза ца хезахь, ламаз деш куьйгаш ийда деза хьуна. Аллах Ӏалаш вала, цул хьалха, цул тӀаьхьа делира моьтту жоп. Со вахьа вочу потихоньку. Так, салам, ламаз деш куьйгаш ийда деза, та иза элира вай Аллах, валлахи, лично хьоьга вопрос дара сан, кху чу эхь хета суна. Чу хьан язйина, цу чохь, масалан, бот чохь язйиш йолуш ю кхуза. Масалан, кху чу ца яздеш. Эхь хеташ хаттар далахь, цхьа зудчун хаттар далахь, масалан, бан вай. ТӀаккха даиман сингаттам хилла чу дан деза. Цунах вай жоп делира, вы откуда бо, я с Чечни, Ильгиз. Я с Чечни, ассаламу алейкум, Аллах реза, массарна хир, ассаламу алейкум. Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ву, Дела къинхетам бу, Дала дика леладо. Аллах реза хуьлда шуна, тӀаккха кху тӀехь вай, иншаллах, таханлера эфир дӀаерзор ю вай. Дукха дах ца долуьйтуш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.